Live cu vun ṭha maw? Facebook ah zeihmanh lang lo ee. Facebook ai live ko cang hi ta. Ai live i ma screen kha lang rih ko kan map nih kan Si si si. Ka van khai. Okay. Kam mui ka van chuan ter cang. Okay. Sia cun tu he kan van thok den cang i atu lio te live kan zoh mi nan si ahcun share nak in thazaang kan pe law hi hnu tlawmpal ah minute tlawm a tam bik minute pakhat ah kan van thok cang lai. Minute pakhat chungah share nak khan thazaang rak kan pe u. Kanmah lila zong tu kan van share ve ta lai. Facebook Facebook ah Salai William nih khan Hakha kong cu ngol rak zum ko lo ti. Laitlang lei pawl an lungre na theihter tuk hna ti si. Siachi he. Ah, va kan share kan van thok cang lai. Vawleicung hmunkip in CCN a kan zohtu mipi hna nan umnak hmun cio ah dam in nan um lai tiah zumhnak ka ngei. Atu zong CCN in kan i don ṭhan hna. Atu lio tuzan caan ah hin US ram ahcun President hi kum an term an ṭuan kum paoh ah khin ni zakhat chung an ṭuannak ah khin zeidah an lawh ti khi review an tuah pah lengmang tawn hna. Cu ve bantukin kanmah zong tuzan ah hin President Trump ni zakhat leng he president a sinak a si cang. Mah caah cun zeitluk in dah rian a ṭuan khawh, a biakammi hna pawl a tling maw? Mah cun zei pawl hna dah ṭuanchuah dingmi a bau rih? A biakammi hna chung zei pawl hna dah a tlinh i zei hna dah a bau timi phungphai kha tuzan ah biaruahnak kan ngei lai. Cu lawng cu si loin atu lio ah ram ramdang ah te buainak ah a biapi bakmi US nih a zohmi cu Russia le Ukraine a si. Cu kong zong cu khoika dah an phak? Daihnak taktak khi kan hmu zau lai maw timi kong zong kan ruah lai. Ma cu lawng si loin kanmah Chinmi nih atu lio ah ceih kan ceih tam taktakmi cu mi lung zong a um cemmi cu Hakha laknak te khan a tlangpi a tawinak tein van ti ko usih law te kan ral kan Chinram i ral kan doh ning kong mah cun a bik in Hakha he lak a za maw zeitindah kan kan zoh awk si timi kha analyze phunphai kan te kanmah le kan ruahnak kha tuzan ah hin biaruahnak kan ngei lai i tuzan ah hin biaruah dingah ka van sawmmi hi ka hin Nan va hmuh bantukin Mang Khup Ling a si i CCN ahcun mithar si lo biaruahnak ka sawm poah a rak ka telpi peng tuzan zong hi atu President Trump kum ni zakhat a ṭuan chung zeidah a lawh timi US foreign policy Russia le Ukraine kong ma cun kan Chinram kong zong ah ruah ding khin atu ah ka van sawm i tuzan cu amah he bia ka van i ruah lai. Tam deuh keimah nih ka van hal lai i mipi zong nih khan comment tete khan hal nan duhmi um ahkhan cun halnak van tuah khawh si. Mah cu a chimmi chung zong khan nan duh zalong te khan comment pek khawh si. Le CCN ahcun pumpak in i ti kha mipi zong nih khan kan hmang lo i pumpak si loin policy ti idea tu ah khan kan duh ahkhan cun i ti hna usih timi te zong kha comment kan i pek hna tik zong ah khan sawm kan van i duh hna i tuzan caan ah mah tu bantukin biaruahnak caan ṭha na rak ka pek ṭhan caah tampi kai lawm. I kan thawk hlan te ah atu lio te ah live a kan zohmi nan si ahcun hi CCN Facebook page na zoh si zong ah mah cun YouTube in na zoh si zong ah khan share nak te khan thazaang rak kan pe law tuzan kan biaruahnak mi tampi sinah phan kho seh ti kan duh caah thazaang peknak khan rak kan ṭanpi u ti kha sawm kan duh hna. Mah cun tuan ka chim bantukin comment ah khan zalong tein biahalnak zong tuah khawh si. Mah cun kan chimmi chungin comment tete zong kha na ruahnak zong kha chim khawh si timi te zong kha theihternak van tuah ka duh. Si cu mamang atu kan hmuh lonak zong sau caan na van ka pek ṭhan caah tampi kai lawm i kan topic chung pathum deuh khan ka van kalpi lai te tuzan cu mah chungah pakhatnak khan van thok ko sile US kong ah khan US ah hin President kip khi te ni zakhat chung an rian ṭuan an van hram an van thok khin ni zakhat chung he zeidah an lawh the first 100 days an ti i mah chungah hin an rian ṭuan mi hi te khin an ngiat pah lengmang hna tikah hin President Trump zong kha van chawnh ve si tikah approval ke poll kha tampi na hmuh ve ko lai ti ke approval kha a chia ngai. Mah tikah a ṭham khatnak nak hmanh khan a chia deuh ti si. US president vialte ah a chia lei pawl khi a si. Ni zakhat chung a rianṭuannak a ti. A ruang tampi um kho ko. Mah si caah ni zakhat chung a ṭuanmi chungah hin nangmah pumpak nih zei hi dah campaign a tuah lio ah a rak kan a rak khi biakamnak a rak ser i ti tlam a tlinh cangmi ni zakhat chungah hin a rian hma a tling tiah na zumhmi a ṭha lei mi kha rak kan chimh chih. Mah cun khattelei ah a chambaumi bia kan kamhmi a tling lomi a biapi mi pawl kha nangmah nih na hmuh khawh tawk ni zakhat chung a rianṭuannak kong te kha mah kha va kan chim la kan biaruahnak kan van khe kan kal cuahmah lai. Okay, siseh tuzan caan ah Salai Bawi he zong CCN ah kan i tong kho ṭhan i lawmnak tampi ka ngei ve. I a nai hrawng kan vun dai ngai taktak. A ruang cu khi tax season le US cu tax season le si fawn tikah khin te i hopoh kan chungkhat cio khan busy cio i mah ruangah cun caan kha kan i pe kho lo. I mah ruangah khan si ko i vei President Trump ni zakhat a ṭuan chungah hin chim bantukin poll an tuahmi ah approval rate rating hna kha a ṭum ngai taktakmi kha lo i sihmanhsehlaw US President i a bik in Republican pawl hi approval rating hi an chia zungzal ko. President Trump lawng hi si lem lo. Cun tukum ah a hlei in a chia khunnak a lomi hi a thil tuahmi kha an tam tuk controversy taktak mu. Tahchunhnak hna DEI DEI nih a huapmi minung tampi an rak um cang cu mu. Ka DEI an program vialte kha thahpiak hna. Cu hlei ah a hlan i rak um bal rih lomi hna pa pawl nu lentecelnak ah aa celhmi minung hna kha teh kha pawl zong kha vun vei stop vun tuah hna. Cu hlei ah Ukraine le Russia zong kha teh biatak tein an vun i do tikah hin ziah na 24 chungah nazi 24 chung ka daihter le din na daihter lo tu bantuk maw mah foreign policy kong zong ah khan si pah. Cun a bik in a si bikmi cu atu ah tariff ruangah hin si ko. I tariff hi a cheukhat nih a ṭha an ti, cheukhat nih ṭha lo an ti maw? Hi cu a ṭhat le ṭhat lo hi cu a caan nih lairel te ko lai i Tuluk sinah a bik in atu ah a buai bikmi cu Tuluk he an si maw? I Tuluk ah khan tam tuk in tariff a vun lak tik hna ah khi thil hna kha a man kha a kai sual lai ti khan phang a ruang cu Tuluk nih hin vawleicung hi 60% bak hi supply tuah cang hna cu mu. I Tuluk ah khan tampi thil an chuah. vawlei kip ah an zuar. An hlei in Tuluk i a customer ngan bik cu US si ko i khakha Tuluk sinah fawi tein thil an cawk tawnmi kha tu tariff ruangah hin thil fawi tein kan cawk kho sual lai lo ti kha tampi nan phang i mah ruangah tuah approval rating hi a vun chia deuhmi kha lo ko i sihmanhsehlaw hi a tuahmi vialte hi pakhat hnu pakhat kan zoh tikah immigration lei in si ahcun campaign lei in mu a rak tuah khi a rak chim ciami lawngte kha si ko. Atu ah hin border khi Texas le Mexico karlak i border hi 95% bak kha ma kan ṭum cang ti kha si minung a rak lutmi pawl kha. A hlan ah tilun in rak luang tawnmi hna kha maw tu cu 95% bak khan tlau cang ti kha si. Cun le khi mi ka kuat ṭhan tik hna illegal pawl maw tampi ka kuat ṭhan hna lai ti. Illegal lawng si loin vei gang member ti gangster pawl kha tampi bak tam taktak bak ka kuat ṭhan hna. Tu cu gangster pawl zong an ṭih tuk cang Trump kha. A nai zongah CCN CCN CNN, sorry, CNN nih interview an tuan hna i mah cun gangster pawl zong nih khan Trump a kai ahhin cun vei kan vun lau ngai ti khan chim ve mu. A bik in a ngir bikmi hna cu vawleicung gangster a ngan bikmi a simi MS-13 hna kha kha pawl kha biatak tein tu ahhin a vun dawi hna i tambik cu El Salvador in a rami an si te kha pawl zong kha tampi kha vun kut ṭhan vun kut ṭhan hna i kha pawl mi a kut ṭhan mi hna kha an tam pah. Cun le sualnak ngei lomi zong kha mu an i tel pah ti ka si. Mah ruang kha vialte kha vun i fonh dih tikah khan te i a thawngpang ṭhanak in a chia in khan mi le nih khan an hei chim ve mi ka si ko e. Ka ruahnak leng hmanh in approval rate hi a rak ṭha rih tiah ka ruah. A ruang cu tunai ka chim bantukin a tonghmi group pawl khan tam tuk. A tongmi tahchunhnak ah DEI group hna maw, DEI, illegal immigration ti bantuk gangster, a phunphun tariff, thil tuahmi kha tam tuk i Laimi lila hmanh kha tlawmpal cu ahi zeidah si tiah a laumi hna mu tampi kan um le cu tahchunhnak ah refugee hna hi tutiang kan auh lo, a kan la ṭhan lo ti bantuk a chimmi zong kha tlawmpal question a tuahmi te kha an um pah ko lai i a thil tuahmi khan rak tam tuk i Elon Musk nih vun bawmh le bang i Doge nih ke phunphun cozah program tampi an stop mi hna mu kha bantuk lawng kan si. Hi vialte hi a rak chimmi lawngte khi si ko. I zeitindah US tang US cozah nih tangka kan hmanmi vialte hi kan save kho lai ti kha a rak i tim bikmi khi si. Tlawmpal cun ṭha ṭhan ko lai tiah ruahchannak ka ngei. I ni zakhat ah hin cun a policy vialte khi ti ni zakhat ah theipar kan ei dih lai ti khi cu si kho rih lo cu. Dum hmanh kan tuah i a tlawm bik thla thum leng cu kan hngah cu mu. I a policy a vun tuahmi vialte hi lungsau tein vun hngah rih hau ko. Siseh si ahcun atu na van chimmi chung khan tlawmpal te keimah nih atu ah ni zakhat chung i an chimmi chungah ka a biapi in te policy tahchunhnak ah thimnak rak cu ah khan a biapi cemmi kha economy si te. Mah si tikah economy ruangah khan tam deuh cu a biachim a rem lomi zong kha vote an thlak ti kha poll ah khan rak hmuh si tikah te economy hi atu cu tariff kha zeidah a lawh ti kha kan thei lo na van ti te hmailei ah atu tiang ah hin economy lei ah hin a bau ngai ti khan ruah si. Trump cu economy ruah bak khan rak vau si tikah hi chungah hi ca cu caah cun Trump hi atu tiang ah cun ni zakhat chung i mark pek ning ah cun a sung ti awk a ṭha maw? Te a biapi cem ruang i vote thlak i teinak a hmumi se makham hmun hma zawn ah khan atu hi a bau ti kha khatalei biahalnak um ca khan te me hi nikhat ni zakhat chung ah hin kanmah nih khan mark hei peu si lo te economy lei ah hin a sung ko ti khan tampi nih khan zumh a si le cucu zeitindah na hmuh ve ning si? Ka chim bantukin a policy pawl kha khi a ci vun thlak lawng khi si rih mu i mak vun pek ngai awk kha cu a rak ṭha tuk rih lo. I tariff kong tu ah khan cun te ni vei tu kha cu a ramdang le cun lehrulhnak khan tuah lo i ṭha ngai ko. Tuluk tu nih khan tlawmpal ka vun lehrul i Tuluk cu tu hi an har taktak ti khi si. I Tuluk ram ah hin thil an US rak kuat ti loin hin an malan ma bak kha tu hi an i cawkter cang i an inflation zong a ṭum taktak ti si Tuluk ah. I khatlei in an sipuazi zong tampi ṭhi Tuluk kha. I US zong hi cu cu tluk pi cun a vun ṭhih rih lo. I mu cu hlei ah gas price vialte zong kha kan hnu thla hrawng cu a rak ṭum ngai kha mu. Rak ṭum ngai i atu belte hi summer he vun neih ṭhan ni tikah tlawmpal te kha vun kai ṭhan mi kha lo i cu tluk pin thil man hna kha a vun kai tuk lem lo hi ṭhef ruangah hin tiah ka hmuh khawhmi si. I a policy pawl tahchunhnak ah economic tariff he pehtlaimi economic policy ngeihmi hna tahchun tax tax cut hna kha te a tuah rih lo. Cun atu company ngan ngan trillion bak in 7 trillion bak US investment tu an tim cang cu mu. Kha vialte zong kha khi an i timh ka lawng kha si rih. An i timh ka lawng kha si rih. Kha pawl nih khan company kha an vun open tak tikah khan cun hi US economy cu a par in par te ko le tiah ka zum. Tu hi cu Trump le khi sipuazi tama maw CEO company te pawl tibantuk khan hnatlaknak kha an vun tuah lio ka si. Tariff nih tlawmpal vun den hna ruangah khan hitihin ruah ruah ning leng in khin thil kha vun kai lo nak a si. Cun le stock zong hi a vun ṭum ngaimi kha lo ko. I stock belte hi cu rampi economy tahnak ah hin stock hi hman tuk hi rak si lem lo. I stock hi cu a thiammi ca khan cun miaknak an hmang i te a thiam lomi ca khan cun sunghnak ah kan hmang ko. Mah ca cun si stock hi cu atu Apple ti bantuk a dang company US ah tampi investment tuah ṭhan tikah khan atu tampi kha tam tangka tampi an i save ko. Mirum hna nih stock an zuar i tangka khan i save ko i an vun zoh lai i company pawl nih US ah company vun ser ṭhan tikah khan stock ah a kai lai ti an ruah tikah ve tampi an cawk ṭhan i stock kha kai ṭhan te ko lai. Stock hi cu chunzan in wave bantuk hin ti aa thlengmi si ko caah khan hi cu economy tahnak ngai ah hin cun a rak tahfung ngai cu rak si lo stock hi cu. Siacun atu na van chimmi 7 trillion te pawl investment a um a tim na tim ahcun China lei nih kan thil a si puai tla na ti tikah US cu China in thil kan thilri vialte te hi made in China timi a tam tuk tikah Laimi pakhat dirhmun khin vei siter si le te Laimi hi tam deuh cu hika a bik in US i a ṭhangmi dah ti lo hi cu te tam deuh hi cu upat hnu ka a phanmi hi cu factory te pawl ke warehouse te pawl deuh ah le khi bantuk deuh ah kan ṭuan dih a si tikah khi hna pawl caah khin kanmah lei kanmah Laimi ca te khi van zoh le te 7 trillion investment hi kan caah a miaknak um maw? Ti direct in a miaknak um maw? Ma cun Taluk he kan nih ca le bang ahcun Laimi ca cun thil man deng kha biapi ngai te. Mah tikah Taluk he kan an buaimi hi Laimi ca le bang ahcun khi kan har chinchin nak a si ko hnga lo maw timi biahalnak kha a um tikah makha zawn kha teh zeitindah na khi na van na theih ning si zeitindah khi a kan hlawknak um ve maw timi kha te direct zong siseh indirect zong siseh. Oh, 7 trillion investment vun thok lai te. I company atu chip a sertu company ti bantuk Apple ti bantuk he an ni khi warehouse ngan pipi kan ngei ve chu mu. Kha warehouse chungah khan employee kan ngei i employee pawl nih part an ser na tahchunhnak steel hna mu. Atu Indiana hmanh ah hin steel a sermi company han tam ngai cu. Kha pawl company pawl nih khi thil an sernak ah an hman hnga ding thilri vialte kha tahchunhnak kan chim ahcun khedan pakhat hman khi khoi a tam tuk aa cawhmi si cu mu. Khedan pakhat hman ah khi vei rubber khaihriat ti bantuk a dangdang khi phun tam tuk i um. Kha bantuk kha an phone tikah khedan pakhat chuakmi kha si. Company nih thil pakhat an chuah tikah khin an herhmi part te khi mu tam tuk a um. A bik in steel hi an herhmi si, steel le aluminium hna kha an herhmi si. Kha bantuk kha amah chuak in chuak lo, rianṭuantu khan um hau cu mu. Kha rianṭuantu nih khan an vun chuahpi, assemble an tuah, warehouse ah khan khi an zei kan ti hnga warehouse process an tuah cu mu. I kha caah khan atu 7 trillion nih hin rian tampi kha pek khawh mi ka si ko. I a cheu cu vei ah a dang technology cawknak zong ah va kal hmanh ah khin thil hi a hrampi kan vun zoh ah khan cun warehouse deuh in khin mu a vun i thokmi ka si ko i assembly line in aa thokmi lawng te ka si ko i hin hin rian tampi kan hmailei ah kan pek khawhmi ka si ko. Cun Tuluk he buainak hi Chikkhat cu a vun fak ko lai. A ruang cu thil man dek tein Taluk sin a kan cawk tawnmi kha um ti lo caah khan ti a vun har ko lai nain US dirhmun kan zoh tikah hi bantukin Taluk hi brick a tlaihtu mu an um lo ahcun hmailei ah communist maw na duh lai capitalism maw democracy maw na duh lai communism ti kha i thim ka hau te lai. Atu Taluk hi communism hi Taluk cu communism an si tikah Taluk annih an policy bak kha Africa zong ah hin tampi an lut cang. Cun Asia ram zong ah hin tampi kha influence tuah cang i atu le bang hi cu US ka tei kha vun tim cang cu mu. US cu free market kan si, capitalism kan si tikah hi Taluk nih communist policy hi a vun kai khi vawleipi tiang a vun karhpi ah khan cun khi US a ṭhawnnak le democracy kan timi maw zalonnak ti bantuk kha um kho ti lai lo. Zeizong vialte hi cozah nih an tlaih dih cang lai, cozah nih an ngeih dihmi lawngte kha si cang lai. Hi ruangah communist an rak duh lo ruangah biatak tein mu ral zong hi rak tho cu mu tu Cold War ti bantuk zong kha i Tuluk nih a kalpi bikmi cu communism kha si. Communism a tei khawhnak ding caah cun atu bantukin Trump bantuk mu hruaitu a ṭih communist minung a ṭih bak lomi nih Tuluk an vun dirhnawhmi hi khi a caan a cu cang ko tiah ka ruah. I amah ka chim bantukin dirhnawh Tuluk hi brick tlaih pah lo ahcun 2030 ahcun zeizong vialte Tuluk ah a chuak le Tuluk nih supply kan tuah dih cang lai tiah an i timmi ka si. Khi ṭihnung ngaimi ka si. Economic in vawlei an ching ahcun a buai dih ko lai. An ching cawk ko lai lo communism communist nih cun. Siseh te mah zawn te khan van tang le chikkhat cu a har ko lai na ti tikah khan te mah kha amah cozah le zong nih khan an hna tikah chikkhat cu Trump lila zong nih khan chikkhat cu president lila zong nih khan maw kan har kho men ti tiang zong kha ke lam kha a van sial cia cang i chikkhat timi khi zei hrawnghrang khi dah sin ke kan van i fian khawh deuh nak ding ah ti a ruang cu mi mi ngei deuh le a ti kho deuh caah chikkhat timi kha a poi lo na te khan a si kho lomi caah khan cun chikkhat zong kha a si kho bak lomi khi si. Mah caah khan chikkhat an ti te khin zei bantuk zei caan khi dah an ti duhnak khi si. Mah kha pakhatnak pahnihnak ah cu chikkhat nih cun kan har kho men timi khi zei bantuk har khi dah thilri cawk ding a um lo ma si silola thilri cawk ding um ko na te aman fak tuk lai dah timi phunphai deuh khi ti tlawmpal te na van kan fian kho deuh hnga ma kha kong te kha. Okay. Chikkhat timi hi atu zong cu President Trump le Tuluk hruaitu pawl zong maw an i chawnh cuahmah lio khi si. Kei zong nih chikkhat ti hi zeiting dah va rau hnga ti cu ka vun thei kho rih lo. Nain kan ruah kan ruah ding pakhat cu atu hi US nakin Tuluk hi a let in an har deuh. Tikah Tuluk nih khe mipi kha tluk an harmi kha a zoh kho hna lo i USA hin ningcang tein maw sipuazi tuahnak kha vun on ṭhan te lai ti a vun on ṭhan te lai tiah zumhnak ka ngei i khatin a on lo ahcun US sipuazi a tuah kho ngai lo ahcun Tuluk hi a nung kho ti lai lo. Kum kum khat kum hnih hmanh a nung kho lai lo. Biatak tein Tuluk hi sipuazi le harnak an tong lai. Mah caah cun i kum khat zong a rau kho nan a tam bik kum hnih chung cu a kai lai lo dah ka ti. I kha chungah hin harnak ton ti tikah Tuluk Tuluk in thil kan cawk tawnmi kha harnak ton zong a si kho, harnak ton lo zong si kho, pahnih kan lak lai mu. Pakhat harnak ton ka ti tikah Tuluk i thil fawi tein kan cawk tawnmi tahchunhnak ah Temu, Shein, cun AliExpress ti bantuk hna kha anmah sinin fawi tein thil cawkmi kha kan tuah tuk lo kan tuah tuk ti lo kho men. Nain anmah si Taluk lawng nih khi thil kha chuah lo cu mu. Vietnam zong nih an chuah lai, Thailand zong nih an chuah lai. Kha bantuk Taluk he kan buai kar ah khan a dang ram hna mu Asia ram i atu Malaysia zong an si ah thilri kan hmanmi US nih tampi a cawk cang hna. Tu Vietnam le bang hi cu 300 trillion bak sorry 300 billion bak kha USA trading an tuah cang cu mu. I biatak tein Vietnam le a dang ningcang tein mu khuasatu minung hna kha ram hna kha kha pawl nih khunjian lak lai i an mani Tuluk nih an Tuluk sin kan cawk hnga ding vialte kha an mani tampi an chuah lai i kha pawl sin khan ngah ṭhimṭhim ngah khawh ṭhimṭhim kha si ko lai. I chimnak cu Tuluk lawnglawng hi vawleicung ram um lo a dang ram tampi khi Tuluk nih a ser khomi a ser Tuluk nih a sermi a ser kho ding mu ram khan tampi ko e. E Tuluk hmanh he Tuluk nih a chuah lo zongah a dang ram nih an chuah ko lai. I thil to thil cawk ding cu khi khuaruahhar tuk ding khi si lem lo tiah ka ruah. Siseh law te mah kong kan van ta deuhnak cu sipuai kha tuan ka chim bantuk khan te economy lei kha pakhat na issue pakhat nak bak rak si ca khan mah kong deuh kha tam ka van tang i si cun atuan deuh khan na van chim mi chung te khan pakhat te van char ta ka duh mi cu communist party te ma kan si ding ma kan du capitalist timi dah na van ti le me hi he ta zeidah ai pehtlaihnak um te communist si duh le duh lo maw? Mah khakha pakhatnak pahnihnak ah tuan na van chim bantuk khan atu ah hin ramdang pawl zong kha tariff khan a van tuah dih hna lai te ramdang le thilluk pawl tax lak kha a tuah dih hna lai cuti communist kha a doh ko hna China a dirh hnawh ko ahcun zei ruang ah dah a hramthawknak ahcun ram ram dihlak ngacha kha tariff a tuah ko hna le donghnak cun 10% tu khan a va ṭum ṭhan i te mah khakha Taluk a doh lawlaw ai timh ko lo cun zeiruang dah atu bantukin Western country ram lei deuh hi democracy ram pawl he khan a hramthawk te khan rianṭuan ṭi lawlaw lo in atu cu an dihlak in ral ah a ser dih hna le mah khan a ṭhum ṭhan i Taluk lawng kha a nam ṭham bantuk si tikah khan mah kha zeidah a strategy si timi te zong kha te mah kha zawn te kha va kan mah kha pahnih te kha va kan leh piak ta law. Mm. Kan pu hi attention hi ngah a duh ngai ve mi pakhat si mu. E khatin a tuahnak in khin vawleicung vialte khi attention ngah taktak ko cu ke hruaitu vialte nih an chawnh atu zong hi atu chun zong ah Canada Prime Minister pa hin a tong cu mu. Te khan si e adang Asia Asia ram hran ha zong nih USA hnatlang atu an tim ti bantuk mu. Cun European Union zong nih USA hnatlang atu a tim ti bantuk a si. Khatin a vun tuah in a vun tuahnak thawng in khan vawleicung kha zeitin ti hnga a vun ṭhang hna. US US hi kan herh ko ti kha i theih hna seh kha a vun duh caah khan a vun tuahnak kha si rua tiah ka ruah i i hi an mapawl a ṭhumh ṭhanmi hna zong kha thil ṭha ngai si tiah ka pom. A ruang cu Taluk hi US lawng in doh ding ahcun a si kho lo. Atu European Union si ah a dang Asia ram hna maw kha bantuk pawl he hmunkhat te dohṭi in ti tariff zong kha an nih pawl zong kha tampi chiah hna seh. Tahchunhnak ah atu i President Trump nih tuah selaw theih lo si tiah ka ruahmi cu hi an pawl tariff a vun chungmi hna hi ni 90 chung si lai cu te. Hi ni 90 chung ah hin zeitin na Taluk he rian an ṭuanṭi ti bantuk zong kha hlathlainak kha tam deuh kha tuah selaw theih lo si. Ni 90 tlin hnu ah tahchunhnak ah kha European Union Taluk he mah za hi trade in an tuah i hi za hi tariff na la kho lai ma na lak khawh ahcun US nih hi za kan ṭhum lai ti bantuk mu negotiation hna kha tuah i tim selaw theih lo kha si ti theih lo kha si. Hi ni 90 chung ah hin te i kha bantuk a duh ruang zong ah khan an zapi tein vung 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 tiah tariff ka vun chiahnak hna kha si kho men pakhat. A pahnihnak communism hi annih hi sipuazi in a dirmi cu communism timi cu direct in cozah kai men si lo. Khi communist tahchunhnak ah Russia hna Soviet Union hna kha communist biatak tein rak kalpi cu mu. Communist nih sipuazi vialte ṭhing dih, aho paoh hi i ruang dih in lakha hmuh dih ti bantuk, cun le private ownership ti bantuk um ti lai lo. I zeizong vialte hi cozah nih tlaih dih lai. Khakha si kha bantuk a kalpimi sipuazi in cozah dirhmun an si tikah communist cu capitalism he cun khi ral bak khan si. Atu ram ṭhancho vialte khi zoh hna law communist pakhat an um lai lo. I Taluk dah ti lo cun mu kha bantuk kha si. Communist tu a thli tein Taluk nih ramdang vialte zong kha influence tu a kha tim cang hna i te communist kha a thar in ser ṭhan. Sipuazi vialte zong kha anmah Taluk nih an hmanmi sipuazi model vialte zong khi hmanter kha duh hna ruangah khan hitin khi kakip ah sipuazi partner kha vun auhmi hna a vun lakmi hna kha si. Khi Communist cu a ṭha cu rak ṭha lem lo. Okay. Russia zong nih an rak try i a ngah lo, an sung Soviet Union tiang kha a rak ciamnak hi mu kha bantuk ruang khan si. Communist cu a sau a kal khomi kha si lo. Se sia cun mah kha thimnak rak i tu cu lio a biapi taktak mi si i tlawmpal te a tlamtling thlu rih lomi zoh zoh ṭhan rih zeidah a cang te lai timi haumi topic si. Atu cu khattelei ah a tlamtling ngai tiah hopaoh nih zumh ciomi cu immigration lei ah khan si. Le immigration lei ah khan a tlamtlinnak lei ah khan pakhat van kal ta usih law te nangmah zong nih khan tu khan na van chimmi chung khan border lei hna kha cu an kham khawh bak tikah mah chungah hin immigration he kan hnu nangmah hi ma si midang he kan ruah lio zong ah khan ramri lam cu a phi bak natein a minung kuatmi pawl he van zoh tikah khi Obama sin ah cun tahchunh awk ṭha lo khi si rih. Mah si tikah ka rak nangmah kan hal ciami ma si aho ka si cu ka thei lo kan hal cia zong si le kan hal ṭhan ko lai i a le rak ka let ṭhan te ko ti kha van zaangfah ka van nawl duh i a hmurka in a au sawsawh mi si ko lo maw te ṭhihphaih deuh in kal i a minung kuatmi cazin van zoh ah le Obama nak hmanh khan a tlawm deuh ṭhiamṭhiam tikah ka vawleicung a tuanbia ah mi tam bik kuatnak kan tuah lai an ti le cu zeiti hmanh in atu an kheng lai lo. Mah si tikah ṭhihphaihnak deuh in an kalmi si ko lo atu zong cu ke immigration process zong cu punghman te ka refugee lam cu va phih rih hna i mah si tikah mihi hi pakhatnak ah khan atu ka van hal duhmi cu a hmurka hiti ṭhihphaihnak an chim deuhmi si ko lo mei timi te kha immigration lei ah pakhatnak pahnihnak ah makha na van chim di khan van ka let ti ka duhmi cu US cu phunghram kha a biapi cemmi si phunghram tang an um dihmi kan si tikah Kilma Abrego Garcia ti si te Maryland i an tlaihmi kha atu cu El Salvador thong ah khan an kuat. Mah kha Supreme Court nih rak kirpi u te a kir khawhnak ding ah khua tuaktan piak u tawlrel u facilitate an ti i te mah si tikah zei ruang ah dah ma cu Supreme Court nih a kir khawhnak ding van tuak ko ti si a ti ko mi cu an kirter ko lo. Immigration kong ah mah zawn te hi dah ti lo cu mah mihi te hi khi belnang a thuhtu bantuk khin hmuh cio si te a dang a tlamtling mi vialte ka mihi pa pakhat te nih kan belnang thu bantuk si tikah hersi le van kirpi ko hna seh law kuat ṭhan zong kha a poi lomi si zei ruang dah an kirpi duh lo timi kha te makha zawn makha zawn te kha zei ruang dah Supreme Court nih an chim bak ko mi phunghram a zulh lo timi biahalnak pahnih te kha van ka van kan let lo. Okay, siseh. Tutiang ah hin cun biatak tein khi a dawimi hna kan ti lai ti kha pawl kha cu gangster pawl le sualnak a tuahmi deuh kha amah zong nih a chim zungzalmi kha si. Hi pawl hi priority ka chiah hna lai i hi pawl ka kuat hmasa hna lai cun phungning lo in a lutmi pawl kha ka kuat te hna lai te te. Atu hman hi zoh law atu Garcia khi Maryland ummi El Salvador pa Garcia hna kha cu cozah nih MS-13 member bak si tiah an ti cu mu. Kha bantuk khi gang member a si komi hna Trump cozah nih an tlaih hna i an kuat ṭhan hna ruangah court le court an si ah a dang Supreme Court tiang nih kha bantuk mu i thlaknak an vun tuah tikah khan an duh zai in rian hin ṭuan kho lo mi kuat ṭhannak ding caah hin a nai zong i vei Colombia ma si El Salvador ma si madu vei du si a dang ram atu South America ram pakhat i a kuat ṭhan hna judge pa nih vei airplane khi rak kirpi ṭhan ti bantuk hna mu order kha tam tuk kha a rak um cu President Trump hi ka tuah lai ti paoh ah hin tazacuainak kha tong zungzal i judge pawl zong nih le an block piak lengmang atu order chuahmi hna kha mah ruangah cun a duh zai in minung kha kua ṭhan kho hna lo i misual hman cu duh zai in kua ṭhan kho hna lo kan ti lai cu te i Maryland i minung pa El Salvador pa zong cu ka khan si tikah cun Supreme Court Supreme Court nih khan cun atu Garcia kha ratpi ṭhan ko u tiah an vun te te atu hi cozah nih an fight cuahmah lio kha si ve ko. Trump cozah lei nih an timi cu hi pa hi cu hi pa hi khi MS-13 khi member a si cun le a hlan ah sualnak rak tuahmi a si i US ah kan kirpi ko ti lai lo tiah khi chim khan an chim cuahmah. Cun le an ti ṭhanmi cu hi cu El Salvador minung si i El Salvador citizenship a si caah kanmah nih anmah nawl loin hi pa hi US kan luhter kho lo ti bantuk hna kha te El Salvador lei kha an vun thawn i El Salvador president pa zong nih khan President Trump nih phone chon sela a khir la lo a khir a khir la lo ti na hei ruah te zeitin na ruah? A chon duh rengreng lo kha si. Marco Rubio zong nih Marco Marco Rubio zong khan hal te. A timi cu Marco Rubio nih cun foreign policy ha pehtlaimi cu executive nih ṭuan lak ding si, court nih ṭuan lak ding si lo. Tiah biatak tein vun ti. Biatak tein tu hi court hi biatak tein buai tein ha solo theih lo kha si. Cozah lei nih cun foreign policy ha pehtlaimi paoh cu president nih ṭuan la sa court hi thlak la si tikah an timi kha si. Zeidah an vun lawh te hnga? Cun le khapa Maryland pa zong cu US rat ṭhanpi ding zong ah hin Trump cozah nih vei an duh ngaingai lo. A ruang cu MS-13 member pakhat si a rak si. Cun le sualnak pahnih a rak ngeimi si tikah El Salvador president tu kha vei rak kuat ṭhan hlah ti bantuk maw thli te zong in chim hna selaw thei lo ka si. I hi pa US rat ṭhan ding ah hin cun Trump cozah nih an i zum duh le ka zum lem lo. Sese cun atu ka van atu cu Supreme Court bak nih te a dang i district judge te pawl nih khin an biakhian an va tuahmi lam khi cu heh ti a va timi hna zong khi ti a va el mi a va au hnawhmi hna kha cu theihthiam deuh si. Mah kha tlungtliang cu Supreme Court an phak cio tikah atu cu Supreme Court bak nih khan mah ti tikah mah khi si tikah atu bantukin hi bantuk sualnak a tuahmi citizen si lomi Laimi kan tampi rih. US a phung ning te phan ko mi zong te mah si tikah mikhin hna pawl nih Trump president a ṭuan lio ahcun atu bantuk hin a duh ning pawl in tlaih i kuat cang hnu cun ramdang an ram ah a kuat cang hna hnu ah khan cun an a pelh sual zongah kir ṭhan timi hi a fawi ti lo caah tiin phung a zul lo a duh ning paoh in a tuah ti i a lungre theimi hi khi tlawmpal te dirhmun fek a pek hna te. Mah si a ruang cu atu i an i pelh sual i an va kuatmi kha tu cu an la ṭhan duh ti lo. Atu ai khah pa cang caah khan ti atu kan chimmi kha cu a process te kha si te. Mah tikah khi bantukin a lungre theimi kan miphun hna hi mi paoh nan luan tak a si lo a si la lo tiin chim awk a ṭha ti phun si maw timi te kha na hmuh dan te te. Okay. Vei zong cu Venezuela, okay, Venezuela ka theih ṭhan cang. Venezuela i airport zong kha te judge nih rak kirpi ṭhan tian rak kirpi ṭhan ko cu mu. I zei ruangah dah hi pa hi hi ta hin Trump cozah nih a duh lo khi US ah umter hrimhrim a duh ti lo tiah cun gang members cu mu cu hlei ah a nupi rak vel hmangmi pakhat si ve cu. Kha bantuk gang cu MS-13 cu US cozah nih terrorist organization tiah a bunh cangmi hna maw a label cangmi hna kan si. I terrorist US um ding cu Trump cozah nih lung a duh bak lomi kan si. Kha ruangah hi pa case cu a dang ngaimi kha si. I atu US ummi Laimi zong Kawlram mi si ah hi bantuk ngaingai hi ruah lo pin tlaih i tong usilaw court kan phanh ahcun khi sualnak hna maw a hlan ah sualnak CC ti bantuk maw gang member gang star member gang star hna kan rak si lo cun le hi back criminal history hna maw kan ngeih lo ahcun Judge nih rak kirpi ṭhan u tiah cun vei kirpi ṭhan khawh kha a si ko lai tiah ka zumh. I chim bantukin Venezuela zong kha an rak kirpi ṭhan ko hna. Airplane nih vei a lane bak cangmi maw US le an rak kirpi ṭhan hna ti bantuk khi si. Atu Garcia tu hi cu Maryland an tlaihmi pa tu khi cu palh sual in an va kuat hmanh ah background kha na vun check tikah gang member si, nupi vel hmangmi si ti bantuk maw kha bantuk case a rak ngeih cang ruangah khan biatak tein Trump cozah nih court khan fight ve an doh ṭhan ve mi hna a si ko i kan i cio zong cu sualnak kan ngei lo i an kan tlaih sual ahcun court ah khan fight khawh si ko i US cozah nih khan an ruah ṭhan ko lai tiah zumhnak ka ngei. Seh cun atu i immigration he pehtlai pah khomi tuan deuh ah na van chimmi Marco Rubio amah department simi te atu i university i siangngakchia pawl te an tlaih hna student visa a phanmi hika US an phak hnu green card te pawl a ngeimi hna zong kha an tlaih hna, thong an thlak hna. A ruang cu sandah nan piah ti kha si. Mah si tikah US i ai dawh cemnak cu le a biapi cemmi cu freedom of speech timi te zalong tein lungum chim khawhnak kha si tikah mah hi hi First Amendment bak si fawn i ti a biapi tuk ruangah First Amendment bak i an tuahmi si tikah US i university pawl i an buaimi hna pawl an tlaihmi hna khi zeitindah free tu Trump president chan ah hin freedom of speech an buar tak ko lo maw zei timi khattelei in a hmumi hna pawl khi an palhnak a um ma? President Trump hi First Amendment mu khi usa pek taktak mi minung si tiah ka ruah i zohhmanh law amah tluk in president ah do a tongmi le thangchiat a tongmi mu sandapian a tongmi cu khi US president ah hin an um then ding hnga ma ka thei lo. A hlan president tu kha cu an duh lo cun meithal hna an kah hna i mu ani zong cu meithal kah zong cu va tong ve ko i i kha vialte kha zei a tin hna lo a zoh sawh ko hna te anmah le an right te First Amendment right te exercise an tuah ti khan a ruah ko hna i zei ruangah dah atu ah Hamas a tanhtu pawl hi an i dang mu i First Amendment nih hin building hna a si ah a dang sianginn hna hrawhnak nawl kha pe hna lo. Cun le minung harnak va pek kha First Amendment nih nawl onh mi hna kha si lo. Sannak piahnak nawl cun ngei sihmanhsehlaw public mu private sia public sia kha pawl an mi pakhat nih an nunnak van hur van hursun kha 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 First Amendment nih nawl i pekmi hna kha si lo. Atu Hamas a ṭantu hna cu Israel minung hna bak kha an ngiar hna cu an kawl hna cu mu siang hman kai ngam loin an hro hna an vei ṭhipheihnak an tuah hna. Cun le hika university college kai hi tluk a har student loan tampi an cawi i sianginn kai aa thawhmi minung hmanh kha sianginn kaiter kho loin class vialte khan cancel piak hna cu mu. Nikum nikum le bang cu graduation hna khan cancel hoi cu i campus tuah ngam loin online han mu graduation hna kan tuah ti kha si. Kha bantuk Hamas a ṭantu cu va ṭanh ko hna sehlaw nain university pakhat i a rianṭuan nih operation kha ti kha operation pi va stop le Israel pi Israel minung hi ka ummi hna harnak va pek ti bantuk kha cu First Amendment rights ti lo tiah ka ruah ve ko. Hika hin cun anmah Trump Trump cozah hi mu ka mawhchiat lem hna lo. I First Amendment cu freedom zalong tein sanappiak nawl ngei sihmanhsehlaw mi pakhat harnak va peknak nawl khan ngei lo. I university zong hnahnawhnak peknak nawl khan ngei lo i Israel minung zong kha sian kai ngam lo tiangin va ṭhihpheihnak nawl khan ngei lo. Mah ruangah cun atu hmanh kha a nai ah citizen Hamas a ṭantu pa kha citizen a va phi i a ong cang min vialte zong ka thut dih cang. ICE bak nih an va kal hnu i ban in an rawt dih. Vei ah ICE facility an chia i nizan ah khan an chuah ṭhan i court proceeding kha an hngah i te kha bantuk a si. Biatak tein atu Israel a ngirmi hna Israel harnak a pemi hna kha atu ah an kul cu mah an hrang ngai te cang. Hi cun mah kha zawn ah khan te Hamas tent timi le khi Palestine minung tent timi kha a tlawmpal te ai dang. Mah cun Hamas tent timi le Israel khi US cozah nih meithal le phaisa lei bawmhnak kha ngol ding timi kha ai dang bakmi si. Tachun example ah Mahmoud Khalil ti Khalid timi si Khalil timi si cu maka Colombia mi si maka an tlaihmi pa zong kha Anih zong kha khatikhan sianginn kha fahnak pek hai ti phunphai zong khan ai tel balmi si lo te. Natein an tlaih ṭhiamṭhiam ko. A ruang cu amah cozah lei nih an chim ning ah khan cun khi a hruaitu hna si ti phunphai deuh kha an chim tik. Natein tu na van chimmi mi hnahnawhnak pek, mi mi caah harnak pek, sianginn hrawh hei ti phunphai kan anih kha ai telmi si lo. Natein a chimnak le a hruainak kha an duh lo ruang kha an tlaih deuhmi si caah mah khakha caah cun atu i kan chimmi kha an luan tuk ko lo maw ti i a timi hna pawl kha teh mah khakha na theih ning ai dang ve ma atu ka van chimmi kong ah khan? Si khi anmah pumpak in te hruaitu pakhat an si cang i organization pakhat i hruaitu an si cang caah khan te i kha bantuk Israel ṭaihnak hna mu sandah atu ah a hramthawk an rak buaimi kha cu US kha Israel bawm ti hna hlah ti bantuk kha a rak si tuk lem lo cu. Israel le vei Hamas an buai ruangah khan te Israel pawl kha vei Gaza hi chuahtak u, rak kan thah hlah u ti bantuk khi te an buaimi kha si. Khakha an buai hnawhchan an buai hnawhchanmi kha si. Cun le an motto i ummi cu anti-Semitic an ti ti i river sea to the river an ti ma river to the sea an ti khatiang kha ti. Kha bak kha biatak tein au cu kha pawl i a hruaitu minung si caah khan a palh lo an ti ahcun a palh lonak kha court nih vei taza an cuai te ko lai ti court ah khan langhter te ko selaw nan hruaitu pakhat a si ruangah khan an va tlaih zong cu mawhchiat tuk hna ding kha a si lo tiah ka ruah. Cun le Atu USA kha bantuk a buaimi hna kha tahchun ah US cu Israel he khui kum ṭha tuk an si cu mu. An si i Hamas zong cu khoi terrorist organization tiah cozah nih ti a label cangmi mu cozah nih ti hma piahmi an si. Kha bantuk va dohnak ding caah Israel hriamnam va pekmi zong cu a phung si ko cu. I hawikom ṭha le an si. Israel cu a bawmh bak ding kha si i Khi misual kahnak ding caah bawmhmi ka si ko caah khan ti i hi bantuk ruang i US cozah nan tuahmi kan rem lo tiah an duh ahcun tavei ah White House sandan va pia ko. University na san ah pia ca hau lem lo cu. Siseh si cun atu hi kan ruah ding mi tam par i topic pahnihnak kan kal lai i atu i tuan kan chim bantuk khan ramdang lei kong deuh khan van kal ta usih le ti. Russia le Ukraine buainak kong kha chikkhat te Russia le Ukraine buainak kong ah kan van kal ta usih law screen ah hin kan pathum lang ka van tuah thiam lo atu hi. Ka maw? Kan kha ka van thiam rua ka ti la. Kan ram hruaitu pawl mi hmanthlak he kan pathum lang khan ka van chia thiam ti lo a. Chikkhat te maw ka van try tar ila. Okay. Okay. Si cun Russia le Ukraine kong kha van kal usih te. Atu cu Ukraine kha a tuanbia kha cu CCN zohmi zong ma cun nangmah hmurka zong a ngai tang lam ah mi cun an ram buainak kong kha cu tampi kan theih dih ko cang lai caah khan atu cu atu lio an dirhmun le hmailei zeidah kal lai timi do kha van i ruah ke kan duh i tu cu mineral deal kha an min an thut cang tikah makha min thutnak kha zei nih khan zeidah khi message ti zei bantuk message zei bantuk khi dah Russia zong siseh Ukraine zong siseh le ti zei bantuk khi dah a langhternak si ti mah kha mineral deal kha asilo si le Trump nih a chimmi mineral deal cu phaisa kan bawmhnak mi hna kan ngah ṭhannak ding le USC puai ṭhatnak ca lawng bak cu dah a si ko silo ah mah nakin thuk deuh in bia a chim duhmi khi a um maw timi mah kha mineral deal an timi kong te kha tlawmpal te va kan hrilhfiah ta la te. Okay. Si, mineral deal rak chuahpinak a ruang hi an chim bantukin US nih khi Ukraine ca tangka an hmanmi vialte khi ti khi i a cheu bang tal hi hi Ukraine pakhat Ukraine sin pakhat tal ngah ṭhan kha Trump nih a duh. Cun a pahnihnak ah Zelensky Zelensky nih khin security guarantee timi khi mu a vun hal peng a hal peng tikah direct in US ralkap va thlah le direct in Russia va doh piak kha khi a ngah lomi khi a si. A ruang cu US he ral an tho lo cu mu. Ukraine le Russia ruang hna i Ukraine cu US a hawi zong si lo cu NATO member zong si lo cun le business a tuahṭimi ram zong si lo tikah khi amah a va ummi hna te Kha kong i Russia nih USP nih Russia va dohpi ding kha cu a sullam khum lo. Mah ruangah cun atu ah khoi mineral deal an sign nak thawng in US minung hna kha Ukraine an va um cang lai, sipuazi an va tuah cang lai. Khi tikah Russia zong nih kha US minung maw ka vei ka ṭhih sual hna lai ti a ruah lai i bomb a thlangmi hna kha ti aa ralring deuh lai. Ralring deuh ti tikah a aa sum deuh lai ti kha Trump nih pakhat a ruahmi a si. A pahnihnak ah Ruahlopi in Russia nih American minung hi bomb thlak sual selaw, kah sual selaw, harnak a ton sual ahcun ka minung na ka tuahpiak a ti lai i Russia hna kha ti biatak tein a va doh lo hmanh ah Ukraine ramri tal ah khan US ralkap kha chiah cang hna lai. Khakha indirect in security guarantee timi kha a vun peknak a si. I a hlan ah khan cun Zelensky nih khan an lung kha rak tling tuk lo. Nan atu hi cu i tuah awk kha thei ve ti lo. A ruang cu Trump nih ti peng direct in security guarantee timi hi kan pe kho lo. Direct in Russia kan dohpi kho lo. Kan dohpi kho hnga ding cu indirect lam pakhat lawng um. Mah cu mineral deal kan tuah nak in hin indirect in na border ah ralkap hna mu ka chiah khawhnak hna ka si tiah a lam kha a kawl piakmi kha si. Atu cu Ukraine hruaitu zong nih khan a lung kha vun pemh ve cang i te min kha thutpi mi nak kha si. Cun min an thut hnu in Russia lei zong hi khi deal tuah ding mu kan i ready cang tiah an chim chan hoi i zei bantuk ready dah an chim zei bantuk ready dah an chim no chan tik cu tha ten langhter ve rih lo i an US cozah cu Russia cungah hin tu cu an i mer chan cang. Khi Russia kha te pressure kha an pek chan cang. A hlan ahcun Ukraine kha pressure an rak pek. Atu cu Ukraine kha pressure pek kha um ti lo. Russia tu kha pressure kha tu hi pek hram khan mun thok ve cang i Trump nih timi cu atu ah nan pahnih kan no hna i daihnak hna mu daihnak nan duh taktak lo ahcun ka caan hi nan sinah ka pamter ti lai lo kan chuah tak hna lai ti kha zong kha biatak tein European Union si ah tu Ukraine president si ah an rak ruahmi kha si. Cun hi deal kong ah Trump nih vun chuah a peace daihnak ser liomi hna Trump nih chuah tak hna sehlaw Russia ca hin a har ngai te lai. A ruang cu atu tariff kan zoh ahcun Russia min ka um lo cu mu. Russia hna kaa tel rih lo cu. Takhan si a ruang cu khakha Russia tu hi Ukraine he peace ka tuahter hmasa hna lai i hi laksawng ca te a vun tuahnak kha si. Atu Russia nih duh loin um sual ahcun tariff kha te Russia sinah tampi ka chiah lai. Cun le Russia zong kha Russia sin zinan a cawmi vialte cu ve USA sipuazi nan tuah kho ti lai lo tiah order vun chuah ahcun Russia ca fak taktak ning khi si. Tu zong cu Iran zong kha takhan vun tuah. Cun le Russia zong hi atu ah Ukraine hnatlaknak a tuah duh lo cun Russia lei ah biatak tein Trump hi hrang dawh si cang. Sisehlaw atu na vun chimmi chung khan atu pakhat ah kan hal hlan te ah khan te a dang kan van let hlan te atu hmanthlak kan van zohmi te khi mah ah khin an biaruahmi khi zei khi zapi sin a lang lo la zeidah a chimh hnga ti khan na ruah? Keimah nih ka ruahnak ah khin Zelensky mineral deal min thu law tihin na thut hau la keimah nih kan hruai ning pawn na ka zulh hau ti phun hna khin ma chim si lo si la zei hna dah na chim mo ma hnu ah mi hi an ton hnu ah kha mineral deal zong cu an thut thai mi si tikah te ma kha ma hin zeidah na chim hnga ti khan ruahnak se za mi cu media kan hmuh khawh lo mi te i nangmah nih na hmuh mi hna maw zei hna dah mi hi zawn ah hin na chim ruang cu mi hi hmanthlak hi Ukraine a daihnak um sual le Russia kal a daihnak um te cu mi hi hmanthlak hi khi historic hmanthlak an ti i te mah tikah a biapi ngaimi hmanthlak an ti. Mah hin zeidah a chim hnga te na ruah ve? Mah cu media an chimmi na hmuh tawk na van kan hrawmh kho hnga ma? Mm. Na chimmi kha a si kho men ko tiah ka ruah ve mi cu te. Khalhan vialte kha cu atu mineral deal hi min rak thu lo cu mu. Russia zong nih Trump kha tu cu a thin kha vun khoih pa cang tikah khan Ukraine kha kha Ukraine hi min na thut hau cang. Min na thut lai i na khalmi hi te tampi kan tuah piak cang lai. Russia hi kan nam cang lai ti bantuk hi te ruahchannak kha tampi pe selaw theih lo si ka hin hi meeting a dih in an pahnih zong in statement an chuah i tuchun bia kan i chawnhmi cu ṭha tuk e tiah an ti ve mu. A hlan in White House in rak chonmi bantuk cu si ti lo i atu an i chonmi hi cu Ukraine caah ruahchannak tampi um men lai tiah ka ruah. Mah ruangah mineral deal zong cu min an thut duhnak a si. Russia tu hi tu ah Trump nih nam a vun timh cang tiah kei nih ka hmuhmi khi a si. Siseh le te si ahcun atu i kan ram atu kan President Trump khi paduh lo si ti a ṭhawngmi miṭhawng miṭhawng sinak he a langhter duhmi si ti khan hmuh khawh si. Sungh phunphai a duh bak lomi si ti tei lawng te kha duhmi si. Mah si tikah cu ve bantukin atu ah hin keimah hna ka ruahnak cu atu buainak hi Ukraine le Russia karlak buainak si ti lo President Trump le President Putin karlak si cang anmah pahnih an si cang ti kha zong kan kan ruahnak si tikah hei chim duhnak cu Trump le sungh a duh lomi si Putin hi le a mipi hmai ah le vawlei hmai ah ka sung ti kha a duh ve lai lo. Mah si tikah zeitindah mi daihnak hi an ser kho taktak lai maw ti? Mi hi daihnak an ser khawh taktak nak ding ah hin zeidah a lam khi a si bik te lai tiah na ruah? Russia nih hin a sung an pek lai maw si lo si le Trump nih hin Russia hi a sung an pek lo si le hiti ti deal an tuah dai tein an tuah lo ahcun Trump nih hin atu i economic sanction te pawl pakhat khat in amah Russia sipuai hrawk ding tiang khin a kal duh taktak lai ti na hmu maw le zeitindah mah hna sungh a duh ve lomi mider dirhmun in dir a duh ve lomi pahnih hi zeitindah daihnak an ser khawh lai timi kha na hmuhnak te kha va kan hrawmh ta la. Siseh, kaa lawm. Na question hi vun ṭha tuk i kan leh khawh ahcun Nobel Peace Prize na ka ngah sual lai ti ka phang. Ma cu zong cu atu atu he Trump nih Nobel Peace Prize duh ngah a duh tuk nak ah daihnak pawl lungsau te atu ko la zong ka zum men um le te. E hi hi aho aho hmanh zong nih te biatak tein a lam khan kawl kho rih lo mi khi si. Zeitin na Russia kan daihter te lai ti kha a lam kha an kawl cu an kawl kho ve lo. I mah ruangah tutiang hi ral ah kan um pengnak a si te. Aa lak lo ngai te. I atu tahchunhnak ah Russia le Trump hi khi ralkap in cun an tu hmasa lai lo. Atu cu economic te sipuazi lei in khin a vun a vun rengh te lai i Tahchunhnak ah, atu khung bing cu Trump nih Russia sin ah thil a cawmi vialte cu vei kem hi kan i tong lai ti bantuk maw a vun ti lai. Cun le Russia business a tuahmi vialte tahchunhnak ah Germany hna kha te biatak tein rengh an hau cu Germany zong khi a ruang cu an an ni gas an laknak khi a tlawm bik 33 34% cu Russians cu maw Russian an lakmi kha si. Khi vialte European Union an si ah a dang ram vialte zong kha Russia sinah thil an cawkmi vialte ngol cang u. Te kha te a vun tlerh pa hna lai i khatin sipuazi in biatak tein a vun rengh ahcun cun le kum khat kum hnih ahcun aa thei tuk lem lai lo. Nain a dang president zong nih an vun pehzulh khawh ahcun te Russia hi a thazaang tampi kha ṭum te lai. Atu cu Russia in a chungmi vawlei thilri khi a man khi an ṭha tuk cri cu khi gas kan ti hnga ti gas an si ah a dang vialte zong khi khiti ka kha pawl nih khin Russia khi tutiang hi ral hi a tukter khawhnak kha si. Kha pawl vialte a sipuazi kha a vun a biatak tein a vun rengh ahcun Russia thazaang kha tampi ṭum te lai i hmailei ahcun super power hmanh si ti loin a niam deuhmi te a niam deuhmi ram nuclear cu va ngeih ko lai natein an power te khi biatak tein an chuah ngam ti lai lo tiah zumhnak ka ngei. Chim bantukin atu ah sipuazi lei in te an ṭhawng tuk rih caah hin hitin an dir khawhnak khi si ko. A si ahcun atu i mah hna kong ah hin a tuan deuh ah khan na van chim ko na tein tlawmpal te va kan fian deuh rih ti ka duhmi cu te atu ah Trump le atu i amah a hruaitu mi minung hna pawl nih hin mihi daihnak he tu kha khattelei veve nih an duh taktaknak an langhter lo ahcun kan chuak lai ti kha an chimmi kong ah khan te chuak taktak hna sehlaw ahodah maw US dirhmun khin EU ma an dir lai i daihnak an ser lai. Russia nih hin US lo a ṭihmi ram an um maw? Daihnak an ser kho taktak lai maw? US nih a chuahtak ko cang ah khan cun Russia lawng kha he tiah khan a va do lai ti kha a si tuk ti lai lo cu te. A ruang cu daihnak a ser lo khawh lo tikah A chuah tak ahcun ram ramdang China lei te pawl a focus lai ti tikah President Putin nih a ṭihmi ramdang an um maw? Mah cun ramdang nih teh a hmaisuang khan US bantukin mihin hna pahnih daih khawhnak ding khan a ser khomi an um maw timi kha van chuah tak taktak hna seh zeidah a cang kho timi te kha va kan hrilhfiah deuh ta law. Siseh, a vun chuah tak hna ahcun Ukraine hi an fim ve ti US lei kha biatak tein an ṭang te lai. US kha ka pa na si, ka u na si, bang an ti te lai i US le biatak tein an ṭang lai i Russia cu ṭang duh ti lai lo. Khi tikah Russia tu hi a fak hnga ding cu Russia hi si te ko lai. Atu Trump nih a chuah tak hna ahcun a ruang cu European Union vialte zong nih a let za in te sipuazi sanction kan timi sipuazi dantatnak kha an vun chap te lai. Atu hmanh hi European Union nih tam tuk te Russia sinah sipuazi dantatnak an tuah cu mu. Atu Trump nih vun chuah tak hna selaw peace kong ah kaa thlak ti lai lo. A cangmi paoh cang u a ti hna ahcun European Union nih an dir sawsawh lai lo i biatak tein Russia hi sipuazi an vun rengh lai. Tikah Trump zong nih US minung hna kha Ukraine a kuat hna lai i atu mineral kha cawhter cang hna lai. I a herh ning in security zong kha te kha minung pawl kha a cawnghter hna lai i Russia tu hi a tem hnga ding cu si te ko lai. A caan nih tampi bia chim te lai te ke vei ka chim khomi cu Russia ca hin a ṭha lai lo. Ralkap meithal an i tu lo hmanh ah Russia hi cu sipuazi lei in te tampi kha harnak tong te lai. Si cun Russia caah cun a kam hi sunghnak ve si ko cu te. Daihnak ser zong ah mah cun daihnak a ser lo si le a sung chinchin lai ti nak si ko lai cu. Daihnak a ser ahcun a ca ṭha tiah ka ruahmi cu mu atu Trump nih tariff hna kha a chiahpiak lai lo cu a chiah hmanh ah tlawmte chiahpiak lai laksawng ca a pek lai ti. A pahnihnak ah European Union nih atu sipuazi dantatnak an tuahmi vialte kha Trump nih ṭhumhter hna lai. Kha tikah Russia ca hmanh ah hin daihnak ser hna selaw Russia ca ha miak deuh lai tiah kei ka ruahmi ka si. I an sipuazi kha ṭha lai. Siseh tampi kai lawm. Social mipi hna tu hi US ramkhel kong Mangkhup Ling he kan van i ruah lio si i tulio ah live a kan zohmi na si ahcun tampi kan i lawm. Nai atu lio hi cu Laimi zong live thlahmi kan tampi tikah kanmah sin theng te ah atu ah na van kan telpi ca kan i lawm timi kha van chim ka duh. Ti zoh lawng si loin second 30 hrawng te na caan van pe law share nak te zong khan rak kan bawm. Cu lawng cu si loin kan Facebook page zong kha like follow rak kan tuah. YouTube a kan zohmi nan si ahcun na YouTube link zong kha share rak kan bawm law subscribe zong kha rak kan bawm u ti zong kha ka hin a kal lak ah van tenh chih ka duh. A si ahcun kan ram kong ah chikkhat te van kal tau si le te caan kan kal pah cang caah le atu hi kan ram cu pakhat pahnih deuh tein van zoh usih ti ka duhmi cu pakhatnak kha atu lio ah nangmah zong nih na Facebook ah na ṭial pah nai hrawng ka ti. Mah si tikah kan miphun nih a biapi in a bik in Laimi Hakha Thantlang lei holh ai hrawmmi lebang nih cun kan lungphun cu chungah tam bik a caammi cu atu hi Hakha lak le lak lo kong ka si. Le kan theih cio bantukin Chinram cu atu hi khuapi pathum deuh a tang cang. Hakha, Thantlang, Tidim ti. Thantlang hna cu ralkap lawng an um cang. Mipi zong kan um ti lo. Hakha tu hi minung thong 40, thong 50 karlak kan um ti sa ralzaam lawng hmanh hi khua dangdang rak ram hi me ka thong hra deng kan si ti kha si. Mah si tikah Hakha lak timi khi atu hi Hakha lei CDF Hakha hna nih cun kan lak ko lai ti kha si. Te anmah nih zapi hnga bak kan lak ko lai i a caan tu kha amah le caan te ah kan lak te lai ti kha si. Natein lak ding kha chim seh natein mipi tampi nih khan Hakha nan lak ahcun Thantlang bantuk ai chuah lai i khi vialte minung zeitindah kan um hna lai. Mah cun Thantlang Hakha khi vutcam ah ai cang lai ti tiang te mah cun Hakha kan lak ah khan cun a fiangmi tu cu khi economic zong kha mangṭam tiang a tlung kho tiang zong kha tampi nan ruang cu a ruang cu banking system vialte kha um ti lo le cozah lei he pehtlaihnak zeihmanh um lai lo tikah mah kha ca khan Hakha lak khi cu a si kho lo. Thantlang bantuk nan kan tuah lai ti kha a phami um le nan lak hmanh ah nan ṭhawn cikcek a fian hnu lawng nan lak hau ti deuh khi an kalpi dan si. Mah zawn ah khan nang nih khan cun keimah nih ka theih tawk ah lak ding kha lak kan i thawh cang. Kan i thawk ka hmanh ah meithal lo te cum pei kan doh hna la tu tiang tiang kan um ko cu ti deuh khan na van kal lam ah khan na dirhmun te kha hi mi Hakha lak le lak lo kong ah khan va kan ruah chih ta la te. Makha nak kan chimmi chung kan hal chap ka duhmi cu ka van chap te lai. Okay, siseh. Dothlennak te kan nih cu ramdang ummi kan si. Zeihmanh nih vei kan telpi kho hna lo. An harnak zong khi ti tampi kan i hrawm khi kan thinlung nih aa hrawm ko natein kan taksa nih aa hrawm kho lo tikah tampi kan theih lo kho men. Sihmanhsehlaw zeiruang ah dothlennak kan tuah ti kha a hramthok a phi ka vun kawl ṭhan hna usih ti kha ka duh ngaite. An chim bantuk tein dothlennak kan tuahmi cu Min Aung Hlaing nih vei a pekmi service pakhat hmanh kan cohlang lo ti kha si. Mah ruangah sizung i ummi doctor vialte ti CDM an tuah, an tuah dih. Cun le sianginn i sia vialte mifimthiam tampi kan ngeihmi hna CDM an tuah dih. Ka dangdang an kal dih. A ruang cu minung hlai nih a pekmi service pakhat hmanh kan cohlang lo tiah kan ti ruangah khati khatin kan mifim hna le mithiam hna ti tampi an rian kha chia tak in CDM a tuahmi khan si. Khi vialte zong kha ṭha tein kan thinlung um ṭhan hna um ṭhan si ti kha ka duh ngai te. Cun le banking system kong kan zoh tik zong ah banking system zong cu minung hlei nih pekmi kha si ko cu mu. I banking system zong hi tahchunhnak ah Hakha khi va doh kho usih law Hakha kan tei ahcun Kale le Hakha karlak ṭha tein kan mei CDF nih CDF siloah CDF ka ti zong CC ka ti zong ah te ka vun ka theithiam ko law kan i mipi kan ralkap nih lam vialte kha an control kho an control dih ko lai i kha tikah harnak a tam lai ka zum lo. Banking system tangka cu an phorh ṭhiamṭhiam ko lai. I lam lam le sul vialte lam le sul tu kha ti hrawh lo tu in khan vun kan zuam piak hna selaw. Hakha ralkap ralkap an um lo zongah vei tangka bank a system khi cu a kal peng ko lai tiah ka ruah i Laitlang lei cu tam deuh cu bank nak in cash vei cash in thil sipuazi tuah dingmi kan si caah khan ti hi kong ah hin cun banking kong ah hin cun harnak kan ton tuk lai tiah ka zum lo. Cun a pahnihnak ah nikum ah khan nikum kha ral tei kum an ti te nain kan rak tei kho lo. A ruang cu kanmah Laimi chung lila in i theihthiam lonak tete ti CB le CC ti bantuk kanmah le kanmah i dohnak tu kha tampi kan rak um i kha pyatana phisinnak caah khan caan kha tampi rak di ti. Cun le kanmah le kanmah kan i dohnak ah kan meithal le vei pawl zong kha tampi kan rak hman ruangah khan ralkap a dir hnawh ngam ding kha kan rak si ṭhan lo. Tikah takhan kum kha dih i 2025 kan phan ni tukum cu January nikhat ah si lai aho paoh nih caan ṭial i Facebook zongah tukum cu kan ral tei tei kum siseh ti an ṭial ṭhan. A vun ṭial ṭhan i okay kan tei hnga maw kei zong nih khan ah tukum cu kan tei hnga maw tiah ruahnak kha ka ngei ve ko. I nikum ah khan kan rak tei lonak a ruang cu ka vun chim cang. Cun le pahnihnak ah Hakha doh ding kha Hakha CDF nih nikum ah khan cun an rak duh lo tiah ka theih i ka palh kho men. I nain mi mi ka in ka theihmi si tikah khan ti nikum ah khan Hakha do kha CDF nih Hakha CDF nih an rak thlauh rin ha ti kha si. A ruang cu kan i manh rih lo, kan i ready rih lo an ti ruangah khan ti. Nain tukum tu hi cu anmah Hakha CDF bak nih campaign an tuah cang kan lak cang lai tiah an ti cang. I kan ralkap hna kan zumh hna cun le kan bochan hna i khabat an anmah lila hmanh nih nunnak kan thap cang lai kan doh cang lai an ti khan cun zumh zumh hna ding an si ko lo maw ti kha pakhatnak ka vun chim ka ruahmi ka si. Cun a pahnihnak ah Hakha Hakha hi kanmah pawl ramdang ummi le a dang maw Hakha Hakha chung i khua a sa lomi nakin Hakha CDF nih Hakha hi an dawt an dawt deuh men ko lai tiah ka hmuh khawhmi khi si ka ruahmi khan si. Hakha si Hakha CDF bak hi te. A ruang cu annih cu Hakha an dawt tuk ruang le Hakha ca nunnak pek an duh an khi an ngamh ruangah Hakha CDF an luhnak a si. I Kan pawl nih Hakha kan dawt kan timi khi cu tangka lawng maw kan thawh maw? Hakha nih a pekmi service kan duh ruangah maw Hakha kan dawt? Kha lawng kha vei um ko rua tiah ka ruah. Nan Hakha CDF bak cu an nunnak bak kha Hakha ca pek an ngamh. I mah caah cun Hakha CDF bak nih kan i manh cang Hakha caah a a herh ahcun kan thi cang lai. Hakha Hakha vei laknak ding caah min online ṭhawlnak ding caah a herh ning in kan cawlcang cang lai. Kan i ready cang tiah vei an chim cang ko caah khin kan Malay in zeidah chim awk cu um ti ti. Cun le Hakha CDF president zong nih a timi cu hi Hakha dohnak campaign kan tuah hlan ah Hakha khuachung i upa vialte le a dang maw ramdang i supporter vialte zong hmunkhat ah meeting kan tuah i doh ding lak ding caah hnatlaknak kan ngei cang ti maw a vun chim i hruaitu pakhat si a bia zong cu a hman lai tiah kei zong nih ka zumh ve mi ka si. Mah caah cun Hakha CDF Hakha a daw bakmi minung nikum ah khan cun an i manh lo caah ahohmanh nih van hnek kha a ṭha lo. Tukum cu kan i manh cang an ti. Hakha daw bakmi minung nih kha bantuk an chim cang hnu ah le kan i khi hi tluk thi a ṭhawn lio ah khan te thil a tuah ah hin onminnak kha tampi ka um ko i Bible ca zong kan zoh tikah Gideon ralkap hna kha a hramthawk ah a tingleng an si cu mu. I a tingleng a tingleng an si Pathian nih hi hi cu ka herh hna lo ti a ṭhum a ṭhum ṭhum hna i vei minung 300 ti lawng dakaw lak hna cu. I chimduhnak cu a quantity nakin a quality khi ti khi pawl khat atu ah kan herh taktak mi khi si. Hakha CDF an si ah cun Hakha CDF zong hi an matein doh an i tim lai lo cu. Atu CC an um ko cu mu. CC he zong ṭha tein plan khan tuah lai i kei cu tukum ah va doh u tiah ka chim lo. I an doh tik paohpaoh ah khan ti Hakha an si ah Hakha CDF an si ah CC an si ah kha vialte an zapi tein kan i ready bak cang, kan ṭhut cang lai, hriamnam kan ngei, minung kan ngei tiah an i ready ahcun vei doh ding khi si cang ko. A ruang cu chim bantukin minung hleng kan rak doh lio ah namte le vei in namtong namtong in hreitlung in minung hleng kan tuk le tiah hetchet an tho cu mu. Kha lio i kan ral ṭhatnak kha atu hi a tlau cangmi kha lo i atu cu Pathian thawng in meithal zong tlamtling tein ti kan ngei cang caah Thantlang bantuk khi cu kan phan hraw ti lai lo. Pathian zong nih tampi kan umpi selaw teinak kan pe selaw. I mah caah cun Hakha CDF nih an i ready, CC lei tah an i ready maw? An i ready ah khan cun lak ding khi si cang ko. Hi khua a rawk lai ah atu ah Hakha do rih hlah tiah a chimmi hna khi ka zoh hna tikah phun hi phu thum in a ṭhen tiah ka ruah i a pakhatnak cu nan tei lai lo ti. A pahnihnak cu Hakha rawk lai. A pathumnak cu doh an hau lo ti bantuk ti. Doh hrimhrim kha a duh lomi khan um. Tikah nan tei lai lo tiah a timi hna kha zeitik ah dah kan tei te lai ti, zeitik ah dah kan va tei te lai, zeitin dah hi dothlennak kan tuah rih lai. I hinu kum nga maw, hinu kum hra maw, a kum hinu kum nga a cunglei kan zoh rih ah khan cun minung hi kan vaivuan tuk cang lai. I dothlennak hman hi vei kan ngol hman khi a va ṭha deuh cang lai. A ruang cu kan mino le te hna kha an vaivuan an pam hai tuk cang ti ramdang hna ah. Cun le sizung ṭha kan ngei ti lo tu ah hin kan ve ve kan dawtmi hna minung hna kha teh dam lo ruangah sizung an phan kho ti lo i a thimi hna kha tampi an um cang cu mu. Sizung ṭha kan ngei kho ti lo, sianginn ṭha kan ngei kho ti lo, cun le lampai situyi kan ti lai. Atu khuate lei in Hakha tlawn khawh si ti lo cu mu. Kha bantuk tiang khi Hakha kan khualipi kan ti natein kan va tlawng kho ti lo cu, an tlawng kho ti lo cu mipi hna kha. Kha bantuk kan si tikah hi bantuk in kum hra tiang va tem ding le cun le ramdang ah ramlak ah vei sifak vei har khi harnak tampi tawn i ti ramlak ah zeizat um rih lai, zeitin dah um riu kan va ti hna lai. Kha bantuk tiang kha kan tei lai lo tiah kan ti ahcun kan tei lo ding vevek hi cu pakhat cu kan tuah a hau cang ko lo mei ti. Honest khi kan mal kan mah kha i hlen lengmang ka hau ti lo, honest tein ti kan duh taktak mi ka chim ding si cang ko. Cun le kan i ready rih lo silo Hakha a rawk lai kan ti ahcun Hakha cu doh paoh ahcun inn cu inn le lo cu a rawk ding cu um ko lai. I kan va tei pek tei lo pek ah a rawk ding cu um ko lai. A fiang ko. A ruang cu bom he vei he a si lai te. Kan Malay bom he si lai. Minung lai a bom a bom thlangmi si lai i a rawk ding cu um te ko lai. I kei cu inn le lo rawhnak in minung nunnak. kha usa ka pek deuh ti. Minung tu kha an him lai maw? Khoika dah kan chiah hna lai ti bantuk khi ti planning tu kha minung focus deuh tu in khin planning tu kha vun kan suai piak te hna selaw ti ka duh ngai te. I Hakha ro kan ṭih ahcun doh lo lo kha a ṭha ko. An kan tei zongah vei rawh ding cu rawk lai i kan tei hna zongah rawk ding cu rawk ko lai. I kan dohthlennak kha sullam zeidah si cang ti. I mah kha Hakha kong ah khan ka chimmi ka si law i a bik in ka chim duh hnawhchan cu Hakha CDF le Hakha mipi nih ti an i ready ko ah khan cun cun pakhat a chim rihmi an ummi cu a dang khualipi vialte state dang i khualipi vialte an la ṭung lo. Kanmah nih kan lak ahcun zeidah ṭhathnemnak um ti bantuk kha an chim i khi KIA mu kan hngah hna lai. KIA cu kum 60 leng dothlennak an tuah cang. Khi khi kan ka zoh ka hmuh nak hna cun te dothlennak ngai kha an tuah tin ka hmu le ka hmu tin hna lo. Ani cu hrim khan tlai cang i nimi tu khan an hei ser sawh cangmi ka si tiah ka ruah. I cun le A zong khi anni cu dothlennak tuan tim lo cu independent bak lak an independence khan an i tim cu mu. Atu ah A nih a tim tiah ka ruahmi cu direct in anmah an khualipi khi kah lo in te atu ah state dang i ralkap a fa deuh umnak hna kha va thin va thin va thian nin a donghnak ah A nih hoi i ser in A ram chung ummi kha ti ka pawl kha ralkap kha va kah hna kha mah kha a plan si men lai tiah ka ruah i an hruaitu pa an biachim an biachim ka ngaih lengmang tikah union in te Kawlram Union khin chuah lo kha ani A nih an i timmi ka si ko i ani cu dothlennak an tuah tiah ka hmuh hna lo. Cun le adang hriamtlai zong kha va zoh hna law atu tiang hi an hlawhtling fawn lo cu mu. Kum 60 leng an doh cang cu, kum 30 60 leng an doh cang cu. Tikah kanmah zong an man cawl cangmi kan hngah hna kan ti kan hngah lo lo ka ṭha ko. Hngah lo lo in pakhat maw biachanak tuah bak ko. An man minung hlan maw kan uk lai, kan man maw kan uk lai. Kha tu kha biachanak kha i tuah selaw. I cu bantukin tukum ah va doh hrimhrim u tiah ka chim lo. I ka chimmi cu kan ro lo ah ṭha ko. I kan ro deuhdeuh lai, mipi an har deuhdeuh lai, kan thazaang kha a ṭum deuhdeuh lai. Mah kha ka phanmi kha si. Cun le kan dohthlennak zoh lo tu ahcun a normal sawh cangmi kha lo cang cu mu. Mipi zong tangka kan thawhmi kan zoh tikah a ṭum taktak kha si. I fundraising a tuahtu pawl zong khi an ba tuk ve cang te. Mah caah cun hmailei kan ti lengmang khan cun kan dohthlennak hi mipi zong nih thazaang kha an pe tu ti lai lo. Cun le a rawk lai, mah cu rawk lai, mah cu sual lai tiah kei a phannak ngeimi hna ka ti. Kan tam chinchin lai i a donghnak ahcun khi ram le miphun caah nunnak rak pek ciami minung hna kha khi zoh ṭhan tik hna te an hmai kha um lo ngai te lai. Sile mah zawn te khan tlawmpal te van tang ta rih ko sila caan kal pah cang natein atu lio ah biapi ngaimi si ma cun nang cu miza mi tampi nih na aw an ngaihmi si caah khan va in khattalei dirhmun khan ka van in hal tuah lai te. Pakhat um ve mi cu atu cu ram le pakhat rampi pakhat thlan te miphun pakhat luat timi kum li te i hmanh i atu i kan tha der cang maw kan tha der cang ah khan cun zei cu dah ka khi kan ṭhawng lo hrimhrim mi tei kho kan hrimhrim kan si lo timi kha kan thader chinchin lai ti i a chimmi hna pawl kha talei nih an van ti nak hna te pakhat ma cun pahnihnak cu atu khi Hakha laknak kong deuh khan atu ka van chim nak cu te tu ralkap tlak ding khan an van sawm ṭhan hna. Mah si tikah mikhin hna pawl khi an van tlak tik training an pek hna tik hei ti phai minung pezam an va auh ṭhan hna la ralkap tla ding sawm timi cu minung an zat rih lo caah ti kha a fiangmi si ko caah ti. Mah si tikah atu lio kan thi he ti a linh lio man ah hiti minung kan i sawm chom hau mu mas kha kha pahnihnak si ma cun a rak ṭuan cangmi kha an lungdong ti kha van si te te kum li te lawng sarih hoi kan do ka anmah CDF pawl kalnak cu te CNA kong kan chimnak si lo caah te ma kha pahnih si pathumnak cu kan thok veve cangmi cu kan doh hau ko. Atu na van chimmi lam ah khan cun tukum theng na ti lo caah khan te na dirhmun tu kha natein tukum chung hrimhrim ti hun phai a chimmi kha an tam pah tikah mah hihi kan thok cang i tukum chung hrimhrim ah kan doh hau timi khi a hmaan mi a si theng ma khi miphun pakhat thleidan dothlennak tuah ahcun timi kha pathumnak si tikah mah kha pathum lei in khatalei in a hmumi hna kha te mah kha hna pawl kha An palhnak um he maw? A ruang cu khi biahalnak ṭha lawng te si. Thantlang hmanh kha ai lak khawh rih lo caah Hakha mi vialte zeitindah an tuah hna lai timi a phi ṭha tein pek khawh umnak um lo. Mah cun kan tei lai ti i sign a piahmi sign a tammi zong khi sign zong khi a um tuk lo atu kan van chim i mu. Mah kha si tikah an mawh maw? Maw? An mawh maw? An pelh maw? Dai ko kha bantuk a ruatmi cu dalan nan si ti hna tiang hna khan maw lak a duh rih lomi a ruang a chimmi hna pawl kha an doh hna tikah mikhin hna pawl an i an lungretheihnak le an thinphannak le an zumh lonak hna khi an pelhnak um he maw khatalei doh a duhmi nih cun makha hna pawl kha lungsau te tu in cawnpiak i khatalei ṭan ding tu khan an sawm hna ding si lo maw sik lo tu in timi te kha makha lei te kha tlawmpal te biahalnak tam ngai sinain na thiam dan paoh khan van khawm sawt le van ka lat ko le te. Okay, siseh. Tuni ka chim bantuk tein a time timing kha cu te tukum kei cu ral meithal tlaitu ka si lo caah te meithal tlaitu minung nih a caan kha vun suai te hna selaw a ṭhan timi tu khin mipi nih khin vun bawmh te hna seh ti kha thazaang pek ka duh ngai hna. I Atu hi Hakha zong cu ka si lo i ti. Nain atu hmanh hi Hakha CDF nih kan do cang lai ti khan cun biatak tein Hakha ka ti ṭanpi hi ka duh hna. Cun le an malong an si lai lo cu mu CC kan si lai i CC member an si an si ko caah CC he ṭha tein ti a timing ka va tuah hna selaw i cun le ralkap Khi dothlennak kong live i va chim tuk zong kha a rak ṭha lem lo. Nain mi tampi khi teh Facebook lawng a ngaimi minung tampi kan kan um rih caah an chim pa zong cu a va haumi kha si. A ralchiami hna kha kha cucun si tiah va chimh zong cu an hau natein dalan ti bantuk autu kha cu i sum deuh hna usih ti kha a ṭha ko. A ruang cu annih zong cu an chim bantukin phannak tete mu tampi an ngeih caah khan kan matu nih kan matu ti tikah kah a za cang ko tiah ruahnak ngeimi tu nih khan ti lungsau deuh in vun sawm hna usih law mah belte khi cu kan sum tik hna zongah ralkap detail tiang kha cu va chimh kan hau lo. Ralkap detail tiang theih an duh khan cun ralkap va lut hna selaw tampi an thei ko lai. Mah kha si. CC lei zong in kan pale te zong nih ke ralkap plan te tampi an chim ka ke ka duh lem lo. Cun le cheukhat ka theih pami cu furpi kan do lai i ṭhal kan do lai ti bantuk an chimmi zong kha ka duh lem lo. A ruang cu ralkap timi cu ambush tu kha ṭha ka ti. Ambush bantuk te ruahlo pin vung vun nam kha mah kha ṭha ka ti. A sign va piah tuktak zong kha a ve a herh lo. Mah caah cun a thli tein meeting tu kha va tuah peng ko hna selaw khi zeitin a mu ral kan do lai ralkap planning tu kha khi i chimh lengmang hna seh update tuah lengmang an thazaang zong update tuah lengmang hna selaw an mang tiang ah Hakha va Hakha va doh hna seh ti ka duh ngai. I Hakha dohnak kha priority number one priority ah chia hna seh. I chim bantuk in Hakha kan doh lo veve kha cu i ngol ka ṭha. Nain Hakha doh kha kan duh ko ah khan cun Hakha dohnak lunglung bak kha khi a dang khi Kale, Kabaw, Banya tiah khatiang i va doh len va doh len zong kha ka cu kan meithal pam ka ti. I ka kemdang an theih deuhmi cu tampi an um i an va do zong ah khan cu tam ka mawhchiat tuk hna lo nain keimah ka ruahnak sawh te i kan meithal le kan kan zeizong vialte tu kha Hakha ca hin biatak tein chia usih law i kan mang tiang ah Hakha va do usih ti tiang kha te kan mang tiang zong ah in manh hna usih ti kha ka duh ngai. I a timing tu kha cu Hakha CDF le CC kan pale nih ṭha tein vun zoh hna seh. Hi an man nih a za ti an timi ah vun phomh te hna selaw an phomh ni bak in a herh ahcun mipi sin zong ah te live in update te zong kha hruaitu pakhat pahnih IO nih khan vun kan tuah hna selaw cun mipi zong nih tampi kha te oh hi an tuah ti kan theih lai i thazaang thazaang lei bawmchan a herh ahcun thazaang lei chawva le bawmchan a herh ahcun chawva lei te an herhnak te kha update vun kan tuah kho hna selaw an doh tik tu ah khan te cun le mah ti khin cun live atu live thlahmi an tam tuk cu mu ka pawl zong kha vut show dih hna selaw live pakhat te lawng mu Chinlum media kan ti lai maw Hakha CDF media kan ti lai maw kha bantuk pakhat te lawng bak in khin one voice in ka chuak selaw ti ka duh ngai. Plane tu za tampi kha kan pa lakah khin kum 30 leng um cang minung ko ti tampi kan theih lai i mah belte kha cu anmah anmah nih kan ready cang an ti paoh khan cun mipi nih chim awk um ti lo. Ralkap kan duh hna lo ruangah sannak kan piah, dothlennak kan tuah a tangmi cu zeitik zeitik ah dah kan lak hna lai. I aa ready cangmi minung hna kha naa ready lo tiah va ti lengmang zong kha ve mi i zum lo pakhat kha si te kha cu tampi kan i sum deuh a ṭha ko. Siseh si cun caan kal ngai cang i atu hi ti Hakha kong ka i ruah Hakha laknak ka i ruah tikah khan tuan deuh atu i kan chim ciami a duhmi zong kha ram dawtu an si. Mah cun a lak rih hlah timi zong kha an dawt an pahnih an dawt tuk veve ruang si ko an hmuh ning tuai dan bia khai si ko caah khan atu kanmah zong kha tu kan van chim tikah khan khattelei nih khan cucu na si cucu na si ti zong kha mla lo ka hin cun atu kan chim cia bantuk khan pumpak salo khan idea tu ah khan ka hi cu idea kha cu duh ning paoh khan i doh khawh si te. Mah kha sia cun atu ah khan tuan deuh ah AA kong na van chim ca khan kan biahal a donghnak ah a changtu van si seh law Hakha kan ti, Falam kan ti, Thantlang kan ti cuahmah lio ah kan rampi a biapi taktakmi Paletwa ti mi tampi nih an hmun ahcun Paletwa khi kan ram a ṭhat le bang ahcun a biapi taktakmi sipuai myodaw te sipuai khualipi ti tiang khin auh dingmi dirhmun si caah ti khin hopaoh nih zuammi si. Makhi hmun khi kan theih lo kar te bak ah AA nih kan theih lo kar ti tikah khattelei kan zoh tuknak AA nih tam nawn kha Paletwa khuapi khi an lak i an kan uk atu khi. Mah si tikah Kawl cozah nih a kan uk pinah AA nih a kan uk ṭhan rih te. Khi ka khi ka Paletwa khua khi. Mah hi si tikah mihin zawn ah hin teh a cheu le bak nih cun Hakha man lak lo khin rih ah Paletwa i AA hmanh khi tha tein chimhchawnh i an duh lo ahcun ṭhawl hmasa hmanh kha a biapi deuh ti khan a hmumi an um ve. Cutluk cun kan ram a simi Kawl cozah kan doh karlak ah khatalei ah AA nih kha an rak kan uk ti khan a hmumi an um tikah khi mi hi zawn ah hin teh Hakha kan doh kan ready hlan chung te ah hin khen AA khi ṭhawl khawhnak lam Kawl usih ti a chimmi hna pawl an chimmi khi teh zeitindah na hmuh ning ti khan khatalei ah AA le CB cu rianṭuan ṭimi an si tikah zeitluk an ṭuan ṭi kha cu ka va thei ve lo i te mikhe nih khin AA ṭhawl hna khi tim hna sehlaw zei bantuk hnahnawhnak buainak dah a chuahpi kho timi AA nih Paletwa an kan khi ram an uknak kong te kha tlawmpal te na hmuh ning te kha va kan hrawmh chih law ti ka duh ko. Siseh, dothlennak kan tuah lio ah kan focus bikmi ding cu minung hlaing te SAC kha a si awk hrim kha si. Cun ral ah hin i ral thai ti um lo, i daw thai ti zong um lo. Tahchunhnak ah Germany hna khi ralpi pahnih lio ah US bang nih ceilak phomhmi si cu mu. Nain tu ahcun US hawikom ṭha pakhat a cang ṭhan cu. Cun le Russia zong khi ralpi pahnihnak US a do ṭimi an si cu mu. Nain tu ah US ral pakhat a cang ṭhan cu. Tikhin si ral ah hin i do thai, i ral thai, i do thai ti khi um lo i mah caah cun atu ah hin A he khi hi bantuk biaknak kan chuahmi cu lungṭha lo taktak khi si. Cu hlei ah atu ah CB kan u le kan unau te he zong i theihthiam lonak kan ngeihmi te khi a pam taktak khi opportunity ṭha taktak khi kan sung tiah ka ruah. I hmunkhat ah dirṭi usilaw zeitluk in kan va ṭhawn hnga ti. Tikhan si kei ka duhmi cu si kho sila ti ka duhmi hi cu A tu kha cu a si khawh chung in diplomacy in te ṭau nan vun lak kha ka duh ko hna. A sinah meithal kuan tampi kan va hmanmi nakin minung hlan sinah tampi va hmang usilaw ka hman kha i kan dothlennak a muru kha kan khen deuh hnga maw ti ka ruah i A tu hi cu a si khawh chung in a herh ahcun KIA le a dang tlangcungmi hruaitu hna kha ti va sawm in A zong kha a hi cu vei rak kan hrawhpiak rih ko ti khan ti a nawl a herh ahcun va nawl chung ta hna ding kha si ko. I kan anmah zong nih an i timh bikmi cu Min Aung Hlaing doh kha si ve ko. Aho paoh nih tu ahcun an i timhmi cu Min Aung Hlaing doh kha si caah i pakhat kan focus mi kawl tung kan tlik lio ah a dang kehlei orhlei hna kan vun banh ah khan cun khi kan tlai chinchin lai ti khan mu kei ka hmuhnak kha si. E he cun meithal in phisin kha cu ka duh bak lo. I a si khawh chung in diplomacy tu hi i zuam ve fak deuh in fak chinchin in vun kan zuam piak hna seh ti kha ka duh ko. Siseh si cun tampi kan lawm i tlawmpal te Conia te ka van lut ta lai maw? Sicun cangia ti tikah atu i Palawa hi tuan deuh kan chim bantuk hin atu hi AA nih hmun cheu hmun tampi kha Palawa chung kha an uk hna i an hruai hna tu lio te ah le hmun cheukhat cu CDF Palawa nih khan an uknak kha cu um ve ko le mah chungah AA kuttang in amah hruaitu si lo zongah ralkap lila khan tlaihhrem te pawl khi biaknak khamnak te pawl tete kha tam ngai an tong ti phai tete kha media tam nawn kan van theih tikah tu zong hmai tu zarh ningani Indiana caan cun pakua salai dah ka ti te. Dallas caan cun nazi pariat ah Salai Chaw Aung timi CNF CEC a ṭuan liomi si. Anih hi Paletwa si. Mah Paletwa mi a si tikah a tampi Paletwa kong a theimi si i mah hi amah hi biaruahnak kan ngei te lai i rak kan telpi ṭhan te u ti zong kha tampi ka van in sawm kan duh hna. Mah cu lawng cu si loin Paletwa kong ah theih nan duhmi tete a um ahcun CCN Facebook page zong siseh email zong ah khan ca rak kan kawl law nan biahalnak kha kan rak fonh lai i mi hi cu a biapimi a si tikah Paletwa kong deuh kha si lai caah na hal nan duhmi tete um ahcun atu a kan zohtu mipi live kan kan share mi a kan zoh te duhmi hna zong nih khan biahalnak kha question kha rak kan kua te u law hal kan rak zuam te hna lai timi te kha tlawmpal te van luh ta ka duh i asicun Memang atu ah hin abdong ka ka biahalnak donghnak siseh le te kan hal lai i kan hal lomi chung zong khan kan ke tlawmpal te zapi nih theih an herh ko tiah na ruahmi kan ram kong ah siseh mah cun US cozah kong zong ah siseh le te na van peh chih lelaw te lai mu. Kan miphun hi kan i dawh dih Khrihfa kan kan duhmi zong ai khat kan biaknak zong ai khat kan ke kan lungput zong ai khat ko na tein kan kan fonh kho lo. At bikin CC le CB in ti kha atu cu kan um tikah mi hi ralkap lei bantuk i fonh khawh lo le bantuk i hmuh khawh lo hi atu hi ti ka chim tikah hin a cang lai tinak ka chim duhnak zong si lo na tiin civil war thawh i a ṭhawng deuhmi nih tei lawlaw hna khi a chuak kho zong khi kan si ti. Mah si tikah zei ruangah dah kan lung an lung an hmuh khawh lo te. An duhmi ai khat, an i tinhmi ai khat, mah cu si ko mi zei ruangah dah an hmuh khawh lo. A ṭhawng deuhmi lawlaw nih i tei i i uk lawlaw dirhmun hna a phan kho khi kan si ti kha tampi nih ruah a si tikah mihi zawn ah hin teh kan lung a rual khawh lonak hi zei bik dah a si tiah khan hiti na cuanhnak na hmuh ning si. Mah cun an kan lung an rual khawh CC le a bik in CB an i fonh khawhnak ding ah hin zeidah ṭuanvo an ngeih cio tiah na hmuh timi te kha kan miphun lungrualnak kong ah khan nangmah nih chance kha van la di ko la ma kha kha kan donghnak biahalnak siseh law ma cu kan hal lomi chung khan na duhmi dang te kha na van kan peh piak te ko lai mu. Okay. Si CB le CC cu a naite lung in a chuakmi si te a hlan tein Tidim lei kan unau an si ah cun Falam lei kan unau an si ah atu HA kan ti le te khathok in CNF kan pale na vun kan dirhpi in a hruaitu ruangah khan i cu nak kha khan rak ummi khatin hruaitu i cu nak Kha tampi kha a rak i tel ko tiah ka ruah i ti. I amah nan thim lo amah nan thim ti bantuk ruangah khan khatin vei kan i tu ruangah kan i ṭhennak kha si ti a bik cu. Mah kha si mah hnu khan communication bak kha ke disconnect kha si cang. Pehtlaihnak kan ngei kho ti lo. I Laimi pakhat cu kan si natein khi nanganji lei in ti diplomacy lei in Tidim lei kan unau an si ah, tu Falam lei kan unau an si ah, kha pawl he khan diplomacy ti connection kha kan rak ngei kho tuk ti lo. I aa zummi pakhat pahnih cu an rak um ko lai nain khi high level tiang kha connection kan rak tuah kho lo. Mah nih khan tampi khan rak kan hrawh. Cun biaknak lei in zeitin hnga i fun i funṭhannak tete an vun kan tuahpi na tein biaknak lei ngai in vei miphun tiang va remh ding khi cu a rak tlang a tlam rak tling kho lo. Te khan si atu zong hi kaa lawmh ngaimi cu kan policy a rak i khah lo zongah Chin kan si, Chinmi kan si ti kha cu te kan i tlaih. A pahnihnak Khrihfa kan si ti kan i tlaih. A pathumnak Min Aung Hlaing kan doh ti kan i theih. Vei hiti kan pawmmi pathum bak hi hi um ko caah kan zumhmi le kan pawmmi pathum Chin kan si, Khrihfa kan si, Min Aung Hlaing a do ṭimi kan si. Hi kan pathum te hi focus deuh in te rin ṭuan khawhnak hi tampi khi um ko. I a karlak ah tahchunhnak ah Mi pakhat nih sulnak cu va tuah ko lai. Kan Malay kan Malay CC lei zong nih sulnak a va tuah kho men ko. Cun CB lei zong nih sulnak va tuah kho men ko ti. Kha bantuk sulnak a fa mi a fami ti vei phisin khawh colhmi kha cu ṭha tein phisin kho selaw cun le media hi kan biapi ngai tiah ka ruah ve. I media nih hin mi a kan ṭhen tuk. Tahchunhnak ah CC lei minung nih he CC lei vei CB lei chiatnak lawng te an ṭial te. Cun le CB lei minung nih hechet tiah CC lei chiatnak lawng te an ṭial. Kha bantuk zong hi a caan ahcun ka ruahmi cu internet bak hi Facebook hi Kawlram a chikkhat te va rawk ta seh ti khi ka duh ngai. I Ma ma ca cun ma ca cun CCN ah an rak zoh dih hna hau cu. Ah, sia hi kan kan ton di hau. I tikah online online ah khin ti kan hmuhmi a va tam tikah khin kan thinlung i phundang tein um lengmang. Mah ruangah cun CC le minung kan si zongah ngaihthiam khomi sullam cu i ngaithiam thluahmah hna usilaw CB le zong nih kan ngaithiam thluahmah hna seh ti kan i tinhmi kan goal tu hi vei phanh ding kha kan rin deuh kha si. I cun le meithal in i do in civil war thawh lawlaw in thawh lawlaw in uknak kan ser ti zong kha cu a ṭhami si lo. I chuncha ka ṭialmi ah khan cun kan level tu kha ti vun i khah deuh si ti kha ka chim duhnak kha si kan i do lai tinak kha si hrimhrim lo. CB sinah meithal kun pakhat vei va zunter zong kha ka siang lo. An pawl zong nih CC sinah meithal kun pakhat an zunter ding zong kha ka duh ve lo. I Laimi cu cio kan si, zumtu kan si. Zumtu aa hua bikmi si ding ka cu vawleipi nih kan theih ding zong ka ti a zohchia tuk. Mah caah cun atu ah kaa lawmh ngaimi pakhat cu CNC ti nai i CNC group an phuai khawhmi te kha mah te kha vei ka rak i lawm taktak. Mah kha tlamtling tein vun kan tuah piak hna selaw CB le zong khan vei an active ngai tiah ka hmu i Facebook an ṭialmi hna ka zoh ka zoh tikah khan te khakha a nun khawh a nun khawh nakhnga le a ṭhawn khawh nakhnga khakha vun kan tuah piak hna selaw i mipi lei zong kha hruaitu kan thim tik hna zongah kan theihmi minung kha si theng loin ahodah a hruai kho lai ti bantuk maw kha bantuk ruahnak deuh tu in khin hruaitu zong kha vun thim ko hna selaw ti kha cun le Laimi hi Khrihfa kan si kan ti a hlan chan in ti khi kan sualnak kha tahchunhnak ah phung le bailo hna kha ti i hruainak hna kan rak ngei lo tikah sulnak a tuahmi khi cu vei accountability kha ti kan vun tuah kho lo. Atu nai ka chimmi he cun aa pehtlai lo mu. I hruainak a buaktlak in chim tikah hruaitu zong kha a mit khi pakhat khat a si sual tikah ei hmuhnak hna um sual tikah an min hna kha an i chinh ko. Kha bantuk te kha um ruangah khin mipi zong nih hruaitu cungah bochan bochan ngamnak kha ti hruainak system kan sermi ah khi zumh ngamnak le bochan ngamnak kha kan rak ngei kho lo. Hmailei ahcun Laimi zong ah hin cozah kan vun ser tikah cun accountability te hi fakpi in vun kalpi hna usih law hmun ah ka tuahmi khi cu vei herh ahcun thlak bak ding ahohmanh i faksak lo tein te kha bantuk tiang kha vun kalpi kho usih law pakhat le pakhat accountable kan i tuah ahcun hmailei tampi kha khin khan kan ziaza vialte zong kha a kan rim lai tiah ka zum i nan atu dothlennak kan tuah lio caah hin CB an sualnak zong kha CC nih ngaihthiam khawhmi paoh cu vun ngaithiam chung hna usih. Cun le CC lei kan sualnak zong CB lei nih tampi kan ngaithiam ve hna selaw CNC tu ah hin a herh ning in Lairam ca a herhmi policy tu kha ti ser kho ding tu kha vun kan zum peng vun kan zum peng hna seh ti kha ka saduhthah ngai te a si. Siseh, tampi kai lawm. Tuzaan i a donghnak i biafang nganpi in ka nat ka he ka hin ka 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 thluak ah a van i ṭialmi cu atu na van chimmi i ngaithiam thluahmah ko hna usih na ti a fawimi te kha lo ko te i ngaithiam thluahmah hna usih law a tlamtling ko lai ti kha si ko i ngaithiam thluahmah ko hna usih mah kha biafang a power ngei te takmi si. Si si nang maw kei maw tiah kan i ti ahcun kanmal kanmah tu kha ti ve kan i sehkar ah khi cunglei in minung hlai nih boxing zoh in a kan zoh lai i mah kha a lung kan awiter tuk sual lai mah kha ka duh lo. A si kho lomi si. Siseh si ahcun comment ka chikkhat te ka van zoh ta lai i mah ka khan tlawmpal te van zoh awk van leh awk hna hnga ma timi te. Khai ka van zoh ta lai. Sui Rempar Zahau official Trump meme coin kha rak kan tenh piak ve u. Communism please te. Sorry se ka tanh kho ti lo tutan ahcun stock kong zong van chim pah tu lo te stock hi cu Kan chim pah cang. tlawmpal te a van chim ko cang kha na van theih ko lai dah ka ti. Mah cun huatnak lungput a neimi Falam pawl bantuk Hakha kah a duh ve rua e no good okay ti si. Joshua Zakhe Thang kha kan nih hika cun idea tu kha kan i do hna lai. Suiram Parzahau Bawi L hi Laimi chungah a mi cu skip ko seh nan van hmuh cio dih ko e. Uh, Hakha cu an kah tak ka zumh lo a ruang cu leiba ngei ding in raldoh kan duh lo an ti ral tei duh cun leiba an ngeih cio ko lo maw hmuh ning ka a van chim pah ko rua te Hakha kong kha cu University bawi kong kha zeitin a ruah van kan hal piak ta lo university bawi kong kha kan van i ruah Na van hmuh ko lai dah kan ti. Biaruahnak a biapi tukmi a si. Kai lawm. Lian Kim te khe kan i lawm. Obama cu kum riat chung i a kuatmi hna a si lo maw cun atu president thar cu a ṭuan caan a tlawm tawi rih lo maw ti si minung kuat tlawm le tam kong kha si rua te. Le Trump zong he atu he kum a kum nga nak a pe si kum li a rak ṭuan cang atu kum nga nak lut te ma hi zong ah khin tahchun awk ṭha deuh rih lomi number si rih. India le Pakistan zeidah an lawh? In, India le Pakistan kong cu hi hnu ah kan ruah te lai tuzan cu. US le Russia, Ukraine le kan ram kong kha kan van i ruah caah comment in a kan telpitu kan i lawm, live in a kan telpitu kan lawm ahcun ka hin mangmang zong kan sawm phuan le caan na van ka pek peng e ka lawm e kan i tong ṭhan lengmang lai. E atu kan hal lomi chung khan na van peh cang ka lawm ai tuan a um ma? A tlamtling ngai ko rua i nazi pahnih le kan i ruah cang maw an ba tu Siseh. lai kan zohtu hna kha hmailei an ra do ti sila lo. Siseh siseh sia cun tu bantukin tuan ka chim bantukin hika kan Facebook page in live in a kan zohtu siseh YouTube in a kan zohtu siseh mipi nan dihlak cung kan lawm hika hmun ah cun tuan deuh ka chim bantuk lengmang in idea kha i ruahnak hmunhma seh i comment tete zong in hmun dang nak cun nan van ke nan van dai deuh hna i kan i lawm timi zong kha van chim ka duh idea cu i ke i ruah phung si idea cu i doh phung si natein pumpak kha kal phung si lo ruang cu ram kha dawt cio si ko kha kalpi dan tu kha ai dang cio mi ti kan si caah kan ruahnak ai dang mi kha tu bantuk biaruahnak ah khan kan van chuahpi mi kha si la tu zong ah mamang hi zong biaruahnak kan van ngeihnak ah na kan telpi a hram thawk in a dongh tiang na kan zoh ca kan i lawm hi hnu ah live si loin kan video hi hnu a van zoh te ding mi zong nih share nak in thazaang rak kan pe kan Facebook page zong ah khan like nak zong siseh follow zong khan rak kan tuah u law kan chim lengmang cang bantukin kan CCN hi kan Facebook a thi ruang atu a thar kan van chuah thar chuah mi si i kan like le follow zong kha van tlawm pah caah atu he biatak tein kan kal hauh caah nanmah bawmh kan herh hrimhrim pakhat cio nih share le like le follow khan thazaang rak kan pe u ti khan a thar in van in sawm ṭhan kan duh hna i a si ahcun mangmang tampi kai lawm a kan zohtu mipi nan dihlak cungah kan lawm hi hnu video ah kan i tong ṭhan te hna lai. Siseh ka lawm tuk ve Salai Bawi. Kan zohtu nan dihlak cun lawmhnak tampi kan ngei. Rak kan zoh lengmang u. Herhhai mi theih a herhmi tete kha Facebook zong sia hi bantuk biaruahnak zong ka vun chim pah lengmang lai. Mangṭha mangṭha rih u law Kawlram le kan zohtu nan si ahcun chun ṭha rih u. Thla tu cam ko hna si kan ram caah. Se i ngaithiam thluahmah ko hna seh. Ngaithiam ko hna seh. Ngaithiam khomi paoh ka si.